Үз рәвешендәге Бхагавад-гита, 1-нче бүлек. Курукшетра һугыш кырындагы гаскәрләргә байкау. Һәй, Санджая, һугышырга гайрәтләнеп, изге Курукшетра ерендә яйылышкас. Улдарым һәм Панду улдары, ни эшләне? Тине Дритараштра исемле батша. Санджая, Панду улдарының хәрби тәртиптә төзелгән гаскәрләренә күз йөрөтеп сыккас, Дурьёдхана исемле батша остазы эргәһенә килеп, уга былай тип өндәште, тине. Һай, остазым, һинең бына дигән укусың Друпада улы, тезеп куйган Панду улдарының олуг гаскәренә карасы. Был гаскәрдә яулап Һима һәм Арджунага ал бирмәс уксылар етәрлек. Улар араһында Ююдхана, Вирата һәм Друпада кеүек кашка батырҙар бар. Триштакету, Чикитана, Кашираджа, Пуруджит, Кундибходжа һәм Шайбия кеүек бөйөк, батыр һәм гайрәтле яугирҙар да улар яғында. Уларға ҡеүәтле Ююдхаманью, уҫал Уттамауджа, Субхадраның улы, Драупади улдары ла ҡушылған. Улар барыһы ла арба һуғышында таһыллы батырҙар. Һәй, Брахмандар аҫылы, хәҙер инде минең гаскәрләремде яуға әйҙәйәсәк танылған сардарҙар хаҡында ла ишет. Улар араһында һин үҙең, Бхишма, Карна, Крипа, Ашватхама, Викарна һәм Сомадатта улы Буришрава кеүек еңелеү белмәҫ батырҙар. Беҙҙең сафтарҙа минең өсөн ғүмерен бирерҙәй башҡа батырҙар да күп. Улар барыһы ла күптөр ҡорал тота белә һәм оҫта һуғыша. Беҙҙең көстәр сикһеҙ һәм беҙҙе Бхишма бабабыҙ ышаныслы һаҡлай. Шул уҡ мәлдә Бхима ҡурсалаған пандавтарҙың көсө үтә самалы. Хәрби тәртиптәрҙә үҙ урынын һаҡлап, һеҙҙең һәр берегеҙ Бхишмаға бар көсөнә ярҙам итергә тейеш. Шул саҡта Куру нәҫеленең арҙаҡлы ата-бабаһы һәм Курукшетрала яйылған яугирҙәр араһында ҡашҡа батыр Бхишма ҡабырсағын яңғыратып ебәрҙе һәм уның Арифлан ажғырыуындай тауышы Дурьёдана күңелен елкендерҙе. Көтмәҫтән уға берҙәм ҡушылып ҡабырсаҡтар, дөңгөр, борғо, һорнайҙар һәм мөгөҙ һыбыҙғылар яңғыраны һәм был түҙеп торғоһоҙ бер геүләүгә әүерелде. Шунан ҡаршы яҡтан аҡ арғымаҡтар егелгән арбала баҫып тороусы Хоҙай Кришна менән Арджуна илаһи ҡабырсаҡтарын өрөп уйнатты. Хоҙай Кришна үҙенең Панчаджанья исемле ҡабырсағын Арджуна Девадатта тигән, ә иҫ киткес батырлыҡтары менән дан алған ашамһаҡ Бхима үҙенең Паундра тигән ҡабырсағын ҡысҡыртты. Кунти улы батша Юдхиштира ҡабырсағы Анантавиджая, Накула һәм Сахадева, Сугхоша һәм Манипушпака тигән ҡабырсаҡтарына өрҙө. Данлы уҡсы Каши батшаһы, арҙаҡлы батыр Шикханди, Дриштадюмна, Вирата һәм еңелеү белмәгән Сатьяки, шулай уҡ Друпада, Драупади улдары һәм баштан аяҡ ҡораллы Субхадра улы кеүек башҡалар да, һәй батшам, һәммәһе ҡабырсаҡтарын ҡысҡыртты. Ҡабырсаҡтарҙың тауышы барыһы бергә ҡушылып күктәрҙе һәм ерҙе солғап, ҡолаҡ тондороос бер геүләүгә әүерелде һәм Дритараштра улдарының йөрәгенә шом һалды. Шунан Хануман һүрәте төшөрөлгән байраҡлы арбала ултырған Панду улы Арджуна әҙернәһен алып керешен тартты. Һәй батшам, хәрби тәртиптәрҙә төҙөлгән Дритараштра улдарына күҙ ташлап, Арджуна Кришнаға былай тине. Арджуна әйтте: «Һәй, тайпылмаҫ, зинһар, арбамды алға. Ике ғәскәр араһына сығар әле. Ҡомарланып беҙҙең менән һуғышырға килгәндәрҙе һәм кем менән көс һынашасағымды күрәйемсе. Ҡара эсле Дритараштра улына ярамһаҡланып беҙгә ҡаршы ҡорал күтәргәндәргә күҙ һалырға рөхсәт ит». Һәй, Һаратаның нәҫеле, Арджуна үтенесенә Хоҙай Кришна уның арбаһын алға сығарып ике ғәскәр араһына ҡуйҙы, тине Санджая. Бхишма, Дрона һәм бар донъяның бөйөк батшалары алдында Хоҙай: «Эй, Партха, йыйылышҡан барлыҡ Куруларҙы хәҙер күр инде», тине. Ике ғәскәр араһында торған Арджуна улар сафтарында атай-олатайҙарын, остаздарын, әсәһе яғынан бабайҙарын, ағай-энеләрен, улдарын, ейәндәрен, дуҫтарын, шулай уҡ ҡайныларын һәм уға изгелек теләүселәрҙе күрҙе. Кунти улы Арджуна яу яланында дуҫтарын һәм туғандарын күргәс, миһырбанлыҡ тойҙо. Өҙгәләнеп, ул былай тине: «Һай, Кришна, ҡаршымда һуғышырға ғәйрәтләнеп торған дуҫ иштәрем, туғандарымды күргәс, буындарым тотмай башланы һәм тамағым кипте», тине Арджуна.
Тәнем калтырай һәм сәсләрем үрә тора. Гандива атлы яям кулымдан төшөп бара. Тирем уттай яна. Башкаса бында калыр хәлем юк. Зиһенем таркала һәм аңым томалана. Һай, дәйеү кешенең башына еткән Кришна. Алда мин тик бәхетһеҙлек билгеләре генә күрәм. Ошо һуғышта тыуған тыумасымдың башына етеп, мин ниндәй яҡшылыҡ ҡылам һуң? Шуны аңламайым. Һай, Кришна, бындай хаҡҡа төшкән еңеү ҙә, батшалыҡ та, бәхет тә кәрәкмәй миңә. Һай, Говинда, батшалыҡтың да, бәхеттең дә, йәшәүҙең дә йәме уның тыуғандар менән уртаҡ булыуында. Әгәр улар барыһы ла әле һуғыш яланында яйылған икән, уның ни кәрәге бар? Һәй, Мадхусудана, остаздар, атайҙар, улдар, олатайҙар, әсәй яғынан бабайҙар, ҡайнылар, ейәндәр, кейәүҙәр, ҡайнағалар һәм башҡа тыуғандар, бар нәмәһен юғалтып башын һалырға әҙер торғанда. Үҙем улар ҡулынан һәләк булған осраҡта ла мин уларға нисек үлем теләйем? Эй, барлыҡ йән эйәһен ҡурсалаусы, мин улар менән ер өсөн түгел, хатта бөтә өс донъя рәхәте өсөн дә һуғышырға әҙер түгел. Дритараштра улдарын юҡ итеүҙән беҙгә ни шатлыҡ. Әле беҙгә һөжүм итергә торғандарҙы үлтереп, өҫтөбөҙгә гонаһ аласаҡбыҙ. Шуға беҙ Дритараштра улдарын, дуҫтарыбыҙҙы үлтерергә тейеш түгел. Һәй, Кришна, Далан әлиһәһе ире. Бының менән ни ҡаҙанырбыҙ? Туғандарҙың үлеме беҙгә нисек бәхет килтерһен? Һәй, Джанардана, улар күңелдәрен ҡомһоҙлоҡ беләгәндәр. Туғандарҙы үлтереү йә дуҫтар менән талашыуҙы гонаһ тип күрмәгән хәлдә лә, ни өсөн беҙ, нәселде юҡ итеү ни тиклем ауыр енәйәт икәнен белә тороп, ошо золомда ҡатнашырға тейеш. Нәселде ҡырыу быуындан-быуынға күсә килгән ғаилә ғөрөф-ғәҙәттәрен юҡҡа сығара, ә ишән ҡалған ғаилә ағзалары дин ҡанундарын онота. Ырыуҙа иманһыҙлыҡ хөкөм һөрә башлаһа, уның ҡатын-ҡыҙҙары боҙола. Һай, Кришна, ә ҡатын-ҡыҙ боҙоҡлоғо арҡаһында, һәй, Вришни заты, донъяға тыума балалар килә. Тыума балалар һаны артыу менән ғаилә ағзаларының һәм ғаилә йолаларын юҡҡа сығарыусыларҙың тамуҡҡа төшөүе ҡотолғоһоҙ. Тоҡом боҙолоу менән ата-бабалар түбәнгә төшә. Сөнки киләсәк быуындар уларға ризыҡ һәм һыу биреү йолаһын үтәмәй башлай. Ғаилә ғөрөф-ғәҙәтен боҙоп, никахһыҙ балалар тыуыуына сәбәпсе булған кешеләрҙең гонаһтары, ғаилә һәм ғөмүмән йәмғиәт мәнфәғәтенә үткәрелгән изгелекле эшмәкәрлекте бөтөрә. Һай, кешелекте һаҡлап тороусы, Кришна, ҡанбабалар рухи күсәгелешлегенә ҡараған остаздарҙан мин, ғаиләһенең ғөрөф-ғәҙәттәре юҡҡа сығарылғандар, мәңгегә тамуҡта ҡала тип ишеткәйнем. Шуныһы аптырамалы, үҙебеҙ ҙә ауыр гонаһ алырға торабыҙ. Батшалыҡ рәхәтенә тамшанып, яҡындарыбыҙҙы үлтерергә әҙерләнеп бөттөк. Дритараштра улдары мине яу ҡырында ҡоралһыҙ килеш һәм ҡаршылыҡ күрһәтмәгән көйө үлтерһә, яҡшыраҡ булыр. Шулай тине лә Арджуна уҡ яяһын яу ҡырында ситкә ташлап, урынында ҡайғыға батып ултырҙы, тине Санджая. Икенсе бүлек. Бхагавад-гитаның дөйөм йөкмәткеһе. Кеше йәнле Арджунаның төшөнкөлөккә бирелеп, күҙҙәре йәш менән тулғанын күреп, Мадхусудана, Кришна, телгә килде, тине Санджая. Ах, Арджуна, был ни бәлә тағы? Тормоштоң юғары маҡсатын белгән кешегә улай ҡыланыу килешмәй. Ул һине ожмахҡа түгел, ә хурлыҡҡа төшөрә, тине Хоҙай Тәғәлә. Эй, Притһа улы, хурланма улай. Ул һиңә һис килешмәй. Көсһөҙлөгөңдө һурып ташла йөрәгеңдән һәм тор, тим, дошмандарға яза биреүсе. Һай, дейеү Мадхуны юҡ иткән, дошмандарын ҡырыусы. Нисек минең ололауға лайыҡ Бхишма һәм Дрона кеүек шәхестәргә мин уҡ яуҙырайым ти инде, тине Арджуна. Уҡытыусымдай күргән даһиҙарҙың ғүмерен өҙгәнсе, хәйерсе булыу мең артыҡ. Малға ҡыҙығып китһәләр ҙә, улар барыбер олораҡ.
Әгәр уларҙы үлтерһәк, беҙҙең бөтә шатлығыбыҙ ҙа улар ҡанына буялған буласаҡ. Уларҙы еңеүме, әллә еңелеүме, ҡайһыһы дөрөҫөрәк икәне лә аңлашылмай. Һритараш ауылдарын үлтергән хәлдә беҙгә йәшәүҙең мәғәнәһе ҡалмаясаҡ. Әммә улар әле яу ҡырында беҙгә ҡаршы тора. Ҡаушауымдан мин башҡаса бурысымды аңламайым. Баҙап ҡалдым. Зинһар, минең өсөн иң яҡшыһы нимә? Тураһын әйт. Ошонан алып, мөккибән һиңә биреләм һәм йәнемде һиңә тапшырам. Аңлат миңә. Мин был хәсрәтемдән үҙемә урын таба алмайым. Йөрәгем яна. Ерҙә һис ҡурҡыныс янамаған гөрләп торған тиңһеҙ батшалыҡ яулаһам да, хатта күктәрҙәге фәрештәләй хаким булһам да, был ҡайғымды баҫа алмаясаҡмын. Санджай әйтте. Шулай тигәндән һуң, дошман ҡырған Арджуна Кришнаға: Говинда, мин һуғышмайым, тине лә тынып ҡалды. Эй, Бхараталар заты! Шул ваҡытта ике ғәскәр араһында торған Кришна ҡайғыға батҡан Арджунаға йылмайып былай тип өндәште. Хоҙай Тәғәлә, аҡыллы һүҙҙәр һөйләһәң дә, һин ҡайғырыуға лайыҡ түгел нәмә өсөн ҡайғыраһың. Ысын аҡыл эйәләре ни үлеләр, ни тереләр өсөн ҡайғырмай. Мин дә, һин дә, был батшалар барыһы ла һис бер ҡасан булмай тормаған. Киләсәктә лә беҙҙең беребеҙ ҙә юҡҡа сыҡмаясаҡ. Кәүҙәләнгән йән сабый тәненән егет тәненә, унан ҡарт тәненә өҙлөкһөҙ күсә килгәндәй, үлем ваҡытында ла ул тап шул рәүешле башҡа тәнгә күсә. Айыҡ фекерләүсене бындай үҙгәреш яңылыштырмай. Һәй, Кунти улы, бәхет һәм ҡайғы бер-береһен ҡыш һәм йәй кеүек алмаштыра килә. Улар тойғоларға һиҙеү объекттары тәьҫир иткәндән тыуа, эй Бхаратаның заты. Шуға уларҙы бушынмай ғына, сабыр күнеп өйрәнергә кәрәк. Һай, әҙәмдәрҙең дә асылы, Арджуна, шатлыҡ-ҡайғылар күңел тыныслығынан мәхрүм итә алмаған, ике хәлдә лә сабыр ҡалған кеше һис шикһеҙ азатлыҡҡа лайыҡ. Хәҡиҡәтте күҙәтеүселәр булмаған матди тән, фани, ә баҡый, йән, үҙгәрешһеҙ икән тигән фекергә килгән. Улар икеһенең дә тәбиғәтен ентекләп өйрәнеп, ошондай һығымта яһаған. Бөтә тәнгә таралғанды тарҡалмаҫ тип аңлау кәрәк. Үлемһеҙ йәнде бер кем дә юҡ итә алмай. Баҡый, тарҡалмаҫ һәм үлсәп булмаған йән эйәһенең матди кәүҙәһе үлемгә дусар. Шуға күрә тор ҙа һуғыш, һәй Бхаратаның тоҡомо. Йән эйәһен үлтереүсе тип уйлағаны ла, йән эйәһен үлтереү мөмкин тип уйлағаны ла хаталана. Сөнки йән үлтермәй һәм уны үлтереү мөмкин дә түгел. Йән бер ҡасан да тыумай һәм үлмәй, ул барлыҡҡа килмәгән. Барлыҡҡа килмәй ҙә, барлыҡҡа килеүе булмаясаҡ та. Ул тыуҙырылмаған, баҡый, мәңге бар һәм тәү баштан бар. Ул кәүҙә юҡҡа сыҡҡанда һәләк булмай. Эй Партха, йәндең тарҡалмаҫ, мәңгелек, тыумаҫ һәм үҙгәрмәҫ икәнен белгән кеше нисек кемделер үлтерә йә кемделер үлтерергә мәжбүр итә алһын. Кеше иске кейемен сисеп ташлап, яңы кейем кейгән кеүек, йән дә шул рәүешле ҡарт һәм файҙаһыҙ кәүҙәләрҙән арынып, яңы матди тәндәрҙә кәүҙәләнә. Йәнде һис бер ниндәй ҡорал менән ҡырҡып, ут менән дә яндырып, һыулап, елгә киптереп бөтөрөп булмай. Был шәхсән йәнде тураҡлап булмай, ул иремәй, утта янмаҫ, ҡоротоп бөтөрөп булмай. Үҙгәрешһеҙ, хәрәкәтһеҙ, баҡый, ул һәр ерҙә булыусы һәм мәңге бер үк. Йәнде күреп булмай, төшөнөп тә булмай, ул һис үҙгәрмәй. Шуны аңлап, кәүҙә тип ҡайғырыу урынһыҙ. Әммә һин йән йәки йәшәү билгеләре һәр ваҡыт тыуып, мәңгегә үлеп юҡҡа сыға тип иҫәпләгән хәлдә лә, барыбер зарланыр урының юҡ, эй ҡаты ҡуллы Арджуна. Тыуыуҙан ҡалмаған, үлемдән ҡалмаҫ һәм үлгәндән һуң яңынан донъяға киләсәк. Был ҡотолғоһоҙ. Шуға күрә бурысыңды хәсрәтләнмәй генә атҡарырға кәрәк. Барлыҡҡа килтерелгән йән эйәләренең барыһы ла башта төҫмөрләнмәгән хәлдә ҡала бирә. Ғаләм барлыҡҡа килтерелгәндә улар ҙа бар ителә. Һәм йыһан юҡҡа сыҡҡанда ҡайтанан күренмәгән хәлгә күсә. Шулай булғас, был турала ҡайғырыу урынлымы? Берәүҙәр йәнде мөғжизә тип һанай, икенселәр уны мөғжизә тип һөйләй, өсөнсөләр уны мөғжизә тип һөйләгәндәрен ишетә. Әммә йән тураһында ишетә белеп тә, уны бөтөнләй аңламағандар да бар. Һәй, Бхарата нәҫеле, тән эсендә йәшәүсене юҡ итеп булмай, шуға күрә һин бер генә йән эйәһе хаҡында ла ҡайғырырға тейеш түгел. Бурысыңа килгәндә иһә, кшатри булараҡ, һиңә дин юлында һуғышыуҙан да яҡшы шөғөл юҡ.
Тимәк, һинең икеләнеүең урынһыҙ. Һәй, Партха! Уларға ожмах ҡапҡаларын асыусы, алышыу мөмкинлеге үҙе сығып торған кшатриҙар бәхетле. Әммә һуғышыуҙан баш тартһаң, һин үҙеңә дини бурысыңды һанға һуҡмау гонаһы алаһың. Һәм яугир даның юғалып ҡаласаҡ. Кешеләр һине һәр ваҡыт яманлап һөйләйәсәк, ә абруйлы кеше өсөн әҙәм мәсхәрәһе булыу үлемдән дә артыҡ. Һиңә хөрмәт менән ҡараған бөйөк сардарҙар һине яуҡырынан ҡурҡып ҡасҡан икән был бахыр, тип уйлар. Дошмандарың һине мыҫҡыл итәсәк, миҫкин тип әйтер. Ошонан да ҡаты ғазап булыу мөмкинме? Һай, Кунти улы, йә яу яланында үлеп ожмахтарға ирешерһең, йә ерҙә батшалык яулап ләззәтләнерһең. Шуға күрә тәүәккәллә, тор ҙа, һуғыш! Бәхет һәм ҡайғы, юғалтыу һәм табыш, еңеү, еңелеүҙе берҙәй күреп, һуғыштың үҙе өсөн генә һуғыш. Шулай иткәндә, һин бер ҡасан да үҙеңә гонаһ алмаҫһың. Ошоға тиклем һиңә белемде айырымлап өйрәнеү күҙлегенән һүрәтләнем. Хәҙер иһә мин уны эскереһеҙ эшмәкәрлек йәһәтенән аңлатам. Һәй, Притха улы, шул белемгә ярашлы эшләһәң, һин ғәмәл эҙемтәләре ҡоллоғонан азат булырһың. Был юлға баҫҡан кеше бер ниндәй ҙә юғалтыу кисермәй. Хатта саҡ ҡына көс түгеүе лә бушҡа түгел, әҙ генә алға китеше лә уны ҙур бәләнән һаҡлаясаҡ. Ошо юлдағылар тәүәккәл һәм бер маҡсатлы. Һәй, Куру тоҡомо, баҙнатһыҙҙар аҡылы, тармаҡлы. Белеме һай кешеләрҙе ожмах планеталарына күтәрелеү, бай һәм таныҡлы ғаиләлә тыуыу, ҡөҙрәт ҡаҙаныу һәм башҡаһы өсөн төрлө карма ғәмәлдәре, йола атҡарыуға өндәгән ведаларҙың гөлзар теле үтә ҡыҙыҡтыра. Тойғоларҙы ләззәтләндереү һәм хөр тормошта йәшәүгә атлығып, улар шунан да юғарыһы юҡ, ти. Тойғо ләззәтенә, матди байлыҡҡа үтә эҫенгән һәм шул арҡала аңы томаланғандарҙың Раббыға фиҙакәр хеҙмәт итеүгә үҙен бағышларға ихтыяры етмәй. Ведалар башлыса матди тәбиғәттә өс хәлдең, гунаның эшмәкәрлеген тасуирлай. Һәй, Арджуна, ошо хәлдәрҙән, гуналарҙан өҫтөн булыуға иреш. Ҡапма-ҡаршылыҡтың ниндәй ҙә булһа күренештәренән азат бул. Был донъяла нимәлер ҡаҙаныу, йә ниҙер һаҡлап ҡалыу хәсрәтенән бушап, ысын үҙеңде төшөн. Ҙур күл бәләкәй ҡоҙоҡ үтәгән талаптарҙы бер юлы үтәй. Шуның һымаҡ, ведаларҙың төп маҡсатын белгән кеше уларҙа тасуирланған бөтә әжер-сауапҡа ирешә. Һин тәғәйенләнгән бурысыңды үтәргә хаҡлы, әммә ғәмәлең емештәре менән ләззәтләнергә хоҡуғың юҡ. Бер ҡасан да эшмәкәрлегең һөҙөмтәһе һинән тора тип уйлама. Шул уҡ мәлдә бурысыңды үтәүҙән дә баш тартма. Бурысыңды эсенмәй, еңеү, еңелеү хаҡында ҡайғырмай, бошонмай башҡар, һәй, Арджуна. Үҙеңде шулай ҡулда тота белеү йога тип атала. Эй, Дхананджая, фиҙакәр хеҙмәт ҡеүәте менән гонаһлы бөтә эшмәкәрлектән алыҫ кит, һәм шундай аңлау менән Раббыға бирел. Тик һарандар ғына ғәмәл емештәрен татырға ашҡына. Фиҙакәр рәүештә Хоҙай Тәғәләгә хеҙмәт иткән кеше әле йәшәгәндә үк яҡшы һәм яман эштәре эҙемтәләренән ҡотола. Шуға күрә теләгән бер эште маһир атҡарыу өсөн ғүмереңде йогаға бағышла. Раббыға фиҙакәр хеҙмәт итеп, бөйөк ғилем эйәләре һәм фиҙакәрҙәр матди донъялағы эш эҙемтәләре йөгөн сисеп ташлай. Шулай итеп, улар тыуыу һәм үлем ҡуласаһынан ысҡынып сыға һәм ҡайғы-хәсрәт булмаған илаһ йортона барып етә. Аҡылың алданыуҙар шырлығынан сыҡҡас, һин быға тиклем ишеткәндәреңә лә, ишетәсәгеңә лә, барыһына ла битараф булырһың. Ведаларҙың гөлзар теленә күңелең һүрелеп, үҙ асылыңды аңлауҙан һәр саҡ рухи, арғы аңда ҡалған мәлдә, һин илаһи аңға өлгәшәсәкһең. Арджуна, эй Кришна, илаһи аңға еткән шул кешене нисек белеү мөмкин? Ни хаҡында һөйләй ул? Уй-фекерен нисек сағылдыра? Нисек ултыра? Нисек йөрөй? Тине. Хоҙай шәхесе былай тине. Һәй, Партха, күңелен тойғоларҙан барлыҡҡа килгән бөтә теләктәренән сафландырып, үҙ асылын аңлауҙан ҡәнәғәт булған кешене саф, илаһи аңлы тиҙәр. Өс төр ыҙа сигеүгә сабыр ҡараған, бәхет килһә, елкенмәгән, һәм эҫенеү, ҡурҡыу, асыуланыуҙан азат кешене күңелен ауыҙлыҡлаған ғилем эйәһе тип атайҙар.
Матди дөньяла яшәп тә, дөнья мәшәкатенән ирекле, яхшы хәлгә артык шатланмаган, насар хәлгә асыуланмаган кеше камил белемле. Башы менән аяк кулын кабыгы эсенә тартып алган гөбөргәел кеүек, тойгыларын тою объекттарынан ситкә алырга һәләтле кеше тоторыклы, рухи акыллы. Тойгыларды канәгатьләндерүдән тыелган хәлдә лә, кәүҙәләге йән өсөн улардан ләззәт табыу тәме һаҡлана. Әммә мынан да юғарыраҡ зауыҡ тапҡас ул, ләззәт биреүсе тойғо объекттарына ҡыҙыҡһыныуын юғалтып, рух аңлауын данығына. Тойғолар шул тиклем ҡеүәтле һәм ныҡыш, эй Арджуна. Хатта уларҙы ауыҙлыҡлап тотҡан рухи белемле кеше күңелен дә көсләп ситкә алып китеүҙәре ихтимал. Тойғоларын тыйып, уларҙы тулыһынса үҙенә буйһондороп, аңын миңә туплаусы кешене сыҙам аҡыллы тиҙәр. Тойғоларға ләззәт килтереү объекттарын күҙәтеү, кешелә уларға эҫенеү тыуҙыра. Шул бәйлелектән нәфсе тыуа, нәфсенән асыуланыу туа. Асыуҙан кеше тулыһынса яңылыша, яңылышыу хәтерҙе томалай. Хәтер томаланыу аҡылды юя һәм аҡылдан яҙған кеше тағы ла матди тормош упҡынына тәгәрәй. Әммә азатлыҡҡа йүнәлтеүсе принциптарға таянып, ниндәй ҙә буһа бәйлелек һәм күрә алмауҙан ҡотолған, тойғоларын теҙгенләгән кеше Раббының рәхименә тулыһынса ирешә ала. Ошо юлда булып, Кришнаны аңлауҙа эске еңеллек тапҡан кешегә өс төр ыҙа сигеү юғала. Күңелгә хуш килеү арҡаһында аҡыл бик тиҙ нығый. Кришна аңында Хоҙай менән бәйләнеш булдырмаған кеше аҡылын рухландырып иғтибарын туплай алмай. Шунһыҙ күңел тыныслығы юҡ, ә күңел тыныс булмаһа, ҡайҙан бәхет булһын? Һыу өҫтөндәге кәмәне көслө ел ағыҙып алып киткәндәй, күңел бирелгән бер генә тойғо ла аҡылды әүрәтеп алып китә. Шуға күрә, һәй тимер ҡуллы Арджуна, тойғоларын тойғо объекттарынан ситкә алып киткән кеше, һис шикһеҙ бирешмәүсән аҡыллы. Бөтә йән эйәләре өсөн төн булған нәмә, үҙен ҡулда тотҡандар өсөн уяныу ваҡыты. Ә барлыҡ йән эйәләре уянған мәлдә, иғтибарын үҙ эсенә йүнәлткән аҡыл эйәһе өсөн төн етә. Теләктәрҙең туҡтауһыҙ ағымына тын ҡалған кеше күп йылға ҡойоуға ҡарамаҫтан ярҙарынан сыҡмаған океандай. Бары тик шул ғына һиллеккә өлгәшә, ә нәфсеһен һимерткән кеше түгел. Тойғо ҡәнәғәтләндерергә елкенеүен бөтөргән, теләктәре ҡалмаған, нимәне булһа ла үҙенеке тип ишәпләмәгән һәм яһалма үҙемлегенән ҡотолған кеше генә ысын һиллеккә ирешә. Аллаһы Тәғәләгә бағышланған рухи тормош юлы шул. Ошо юлға сыҡҡан кешенең күҙе асыла һәм илаһи аңлауға, үлем түшәгендә генә килһә лә, ул баҡый йортҡа ҡайтасаҡ. Өсөнсө бүлек. Карма-йога. Арджуна. Эй Джанардана, эй Кешава. Әгәр һин аҡыл эшмәкәрлеге, табыш алыу эшенән яҡшыраҡ тип иҫәпләйһең икән, нишләп һуң һин мине был ҡот осҡос һуғышҡа йәлеп итәһең? Һинең ҡаршылыҡлы кәңәштәреңдән аҡылымда икеләнеү туа, шуға күрә зинһар өҙөп кенә әйт, минең өсөн ҡайһыһы иң дөрөҫө? Хоҙай Тәғәлә былай тине. Эй, гонаһһыҙ Арджуна, мин үҙен аңларға тырышҡан кешеләр ике төргә бүленгәнен аңлатҡайным инде. Берәүҙәр үҙен фәлсәфәви күҙәтеү фекерләү, фаразлау аша аңларға тырышһа, икенселәре үҙен Хоҙай ризалығына фиҙаҡәр хеҙмәткә бағышлай. Эшмәкәрлектән тыйылыу менән генә карманан ҡотолоп булмай. Донъялыҡтан ваз кисеү генә үҙенән-үҙе камиллыҡҡа илтмәй. Бер генә йән эйәһе лә матди тәбиғәткә ҡаршы тора алмай һәм уның хәлдәре, гуналары тәьҫирен дәүтләштергән сифаттарға ярашлы эш итергә мәжбүр. Шуға күрә бер кем дә күҙ асып йомғансы ла ниҙәр эшләүҙән туҡтап тора алмай. Ситтән ҡарағанда тойғоларын тыйып тотҡан, әммә эстән гел генә тойғо объекттары хаҡында уйлаған кеше һис шикһеҙ үҙ-үҙен алдай һәм ҡылансыҡ тип атала. Шул уҡ мәлдә донъяға бәйле булыуынан ситләшеп, күңеле ярҙамында, Кришна аңында тойғоларын ауыҙлыҡларға тырышып,
Карма йога менән ихлас шөгыльләнә башлаган кеше күпкә өстөнөрәк. Үзеңә тәгаенләнгән бурысты үтә, сөнки ул бер нәмә лә эшләмәүҙән яҡшыраҡ. Эшләмәйенсә, кәүҙәнең хатта иң төп ихтыяждарын да ҡәнәғәтләндереп булмай. Һәр башҡарылған эште Хоҙай Вишнуға арнап, ҡорбан рәүешендә башҡарырға кәрәк. Юғиһә ул матди ҡоллоҡҡа илтә. Шуға күрә, һәй, Кунти улы, бурысыңды уның ризалығы өсөн үтә. Шул саҡта һин матди ҡоллоҡтан мәңге азат булырһың. Донъя башланғанда бөтә йән-эйәләренең ата-бабаһы Хоҙай Тәғәлә, кешеләр һәм фәрештәләр менән бергә Вишнуға арналған ҡорбандарҙы бар булдырып, фатихаһын әйткән. Ошо ягья, ҡорбан килтереү, һеҙҙе бәхетле итер. Сөнки уны башҡарыу һеҙгә мул тормош һәм ахыр сиктә азатлыҡҡа өлгәшеү өсөн барыһын да бирәсәк. Саҙаҡаларҙан риза фәрештәләр үҙегеҙҙән дә риза булыр. Һәм шул рәүешле кешеләр менән фәрештәләр хеҙмәттәшлеге арҡаһында байман тормош килер. Ягья, ҡорбан ҡылыуҙан ризалыҡ тойоп, тормоштоң барлыҡ ихтыяждары ла ҡул аҫтында булған фәрештәләр һеҙҙе бөтә кәрәк-яраҡ менән тәьмин итәсәк. Әммә уны илаһтарға ҡорбан итмәй, бындай бүләктәрҙән үҙе генә рәхәтләнгән кеше һис шикһеҙ бур буласаҡ. Хаҡ Тәғәләгә фиҙакар хеҙмәт итеүселәр бар гонаһтарҙан азат ителә. Сөнки улар тәүҙә Раббыға ҡорбан ителгән ризыҡ ашай. Үҙ ҡәнәғәтлеге өсөн генә ризыҡ әҙерләгәндәр асылда гонаһ менән туҡлана. Бөтә йән-эйәләренең дә тәне ямғырҙарҙан тыуған ашлыҡтарҙан тора. Ямғырҙар ягьянан, ҡорбан килтереүҙән барлыҡҡа килә, ә ягья ведаларҙа ҡушылған бурысты үтәүҙән тыуа. Кешеләрҙең эшмәкәрлеген көйләүсе кәңәштәр туранан-тура Хоҙай шәхесенән килгән ведаларҙа билдәләнгән. Тимәк, бөтә нәмәне үҙ эсенә алған трансцендентлыҡ ҡорбан ғәмәлдәрендә мәңге урын алған. Арджуна ҡәҙерлем, кеше булып тыуып та, ведалар тәғәйенләгән ҡорбан килтереү ҡуласаһын атҡармаған әҙәм һис шикһеҙ гонаһта йәшәй. Тойғо ләззәтләндереү өсөн генә йәшәп, уның ғүмере заяға үтә. Әммә үҙендә ҡәнәғәт, ғүмерен үҙ асылын төшөнөүгә бағышлаған, талымһыҙ, ябай кешегә уның өсөн бурыс юҡ. Үҙ асылын аңлаған кешегә уға тәғәйенләнгән бурыс үтәгәндә ниндәйҙер файҙа алыу өсөн эшләмәй. Әммә бурысын атҡармаҫҡа ла сәбәбе юҡ. Шулай уҡ ул ниндәй ҙә булһа башҡа йән эйәһенә күҙ төбәп тормай. Шуға күрә эшмәкәрлек емештәрен ҡайғыртмай, бурыс тип үтәргә кәрәк. Шулай иткәндә кеше Хаҡ Тәғәләгә етеүгә ирешә. Джанака кеүек батшалар уларға тәғәйен бурыстарҙы үтәп кенә камиллыҡҡа өлгәшкән. Ғөмүмән, һин башҡаларға үрнәк күрһәтер өсөн генә булһа ла йөкләмәңде үтәргә тейеш. Бөйөк кеше нимә генә эшләмәһен, ябай кешеләр уға эйәрә. Ниндәй генә өлгө күрһәтмәһен, ҡалған донъя шуны ҡабатлай. Эй, Притха улы, 3 донъяның береһендә лә минең эшем юҡ. Мин бер нәмәгә лә мохтаж түгел, бер ниндәй ҙә маҡсатҡа ынтылмайым. Ә шулай ҙа бурысымды үтәйем. Сөнки әгәр ҙә мин, һәй Партха, бурысымды ҡәтғи рәүештә үтәүҙән туҡтаһам, кешеләр һис шикһеҙ минән үрнәк аласаҡ. Әгәр мин үҙ бурыстарымды үтәмәһәм, был донъяларҙың барыһы ла һәләк булыр ине. Мин донъяға тыума балалар килеү сәбәпсеһе булып, шул рәүешле бөтә йән эйәләренең тыныслығын боҙор инем. Наҙандар үҙҙәренә билдәләгән бурыстарҙы хеҙмәт емештәре өсөн башҡара. Әммә камил ғилемле кеше шуны уҡ үҙ мәнфәғәтен ҡайғыртып түгел, ә кешеләрҙе хаҡ юлға баҫтырыу өсөн эшләргә тейеш. Эш емешенә ҡыҙыҡһынған наҙандарҙың күңеленә борсоу һалмаҫ өсөн, дана кеше уларҙы эшмәкәрлеген туҡтатырға өндәү түгел, киреһенсә, улар әҙ-әҙләп Кришнаны аңлауын үҫтерһен өсөн, Раббыға фиҙакар хеҙмәт итеү рухында төрлө эштәргә ылыҡтырырға тейеш. Яһалма миненә алданған йән үҙен эш башҡарыусы тип иҫәпләй. Асылда бөтә эшмәкәрлекте матди тәбиғәттең 3 хәле, гунаһы үтәй. Һай, көслө беләкле. Абсолют хәҡиҡәтте төшөнгән кеше бер ҡасанда тойғоларына эйәреп, уларҙы ҡәнәғәтләндереүҙе маҡсат итеп ҡуймай. Сөнки ул Раббы ризалығы өсөн фиҙакар эшмәкәрлек менән емештәрен алыуға арналған эшмәкәрлек араһында айырманы яҡшы белә. Тәбиғәт хәлдәренә, гуналарына алданып,
Надандар матди эшмәкәрлеккә сума һәм шуға эсенә. Әммә акыллы кеше белем юклыгы аркаһында түбән эшмәкәрлек менән шөгыльләнгәннәрен аңлаһа ла, уларҙы борсомаҫҡа тейеш. Бөтә эштәреңде миңә бағышла, эй Арджуна. Минең хаҡта тулы белем ал. Үҙ мәнфәғәтеңде ҡайғыртыуҙы ташла. Ниндәй ҙә булһа эйәлек тойғоһонан баш тарт та тәүәккәлләп көрәш. Үҙ бурыстарын минең күрһәтмәләргә ярашлы атҡарыусылар, ошо тәғлимәтте иман менән көнләшмәй үтәгәндәр, карма ҡоллоғонан азат була. Дошманлашыу һәм көнсөллөгөнән минең күрһәтмәләремде кире ҡаҡҡандар иһә, белемдән таҡы мәхрүм, аҡылға бер төрлө һәм камиллыҡҡа өлгәшергә тырышыуҙары бушҡа ғына. Хатта ғилемле кешелә ғәмәлен үҙ булмышына ярашлы үтәй, сөнки бөтә йән эйәләре лә өс хәлдән, гунанан бирелгән сифаттарына тап килгәнсә эшмәкәрлек итергә мәжбүр. Тимәк, булмышыңды тыйыуҙан ни файҙа? Тойғоларҙың тойоу объекттарына ҡағылышы һөҙөмтәһендә барлыҡҡа килгән эсенеү һәм күрә алмауҙы билдәле ҡағиҙәләр ярҙамында көйләргә өйрәнеп була. Эсенеү һәм нәфрәткә эйәрергә ярамай, сөнки улар рухи үсеш юлында ҡаршылыҡ була. Башҡаларға тәғәйенләнгән бурысты камил итеп атҡарғанса, үҙ бурысыңды ҡәҙимгесә генә үтәү күпкә яҡшыраҡ. Үҙ бурысыңды үтәп, үлемеңде ҡаршылау, ят бурысты үтәргә тырышыуҙан артыҡ, сөнки башҡаларға тәғәйен юлдан барыу хәүефле. Арджуна, һәй, Вришни заты, кешене хатта үҙ ихтыярына ҡаршы гөнаһ ҡылырға мәжбүр иткән көс, ни ул? Тине. Хат Тәғәлә былай тине. Эй Арджуна, был көс нәфсенән башҡа бер нәмә лә түгел. Ул дәртлек хәленән, гунаһынан барлыҡҡа килә һәм һуңынан асыуланыуға әйләнә. Нәфсе был донъялағы барлыҡ йән-эйәләренең барыһын да йотоусы гөнаһлы дошманы. Утты төтөн, көҙгөнө саң, яралғыны ҡарындыҡ ҡаплаған кеүек үк, йән эйәләре лә һәр ҡайһыһы төрлө дәрәжәлә нәфсе менән ҡапланған. Шул рәүешле тәү баштан камил белемле йән эйәһенең саф аңы, уның мәңгелек дошманы, туймаҫ, уттай дөрләгән нәфсе әсирлегенә эләгә. Нәфсе тойғолар, күңел һәм аҡылға таяна. Шулар ярҙамында нәфсе йән эйәһенең асыл белемен ҡаплап, уны арбап ала. Шуға күрә һай Бхараттарҙың аҫылы, тәү сиратта тойғоларҙы үҙеңә буйһондороп, гөнаһ һәм боҙоҡлоҡтоң төп тамырын, нәфсене тартып сығар. Ошо белем һәм рухи камиллашыу залимын юҡ ит. Тойғо ағзалары йәнһеҙ матдәнән юғары, күңел тойғоларҙан юғары, аҡыл күңелдән юғары, ә ул йән аҡылдан да өҫтөн. Шулай итеп, үҙенең матди тойғолар, күңел һәм аҡылға ҡарата трансцендент икәнен аңлап, һай, көслө беләкле Арджуна, кеше Кришна аңында тупланып, рухландырылған аҡыл менән күңелен нығытырға һәм шулай итеп, рухи көс ярҙамында нәфсе тигән ҡомһоҙ дошманын еңергә тейеш. Дүртенсе бүлек. Трансцендент белем. Хоҙай шәхесе, Шри Кришна Раббы былай тине. Мин был баҡый йога фәнен ҡояш илаһы Вивасванға өйрәттем. Вивасван уны кешелектең ата-бабаһы Мануға өйрәтте. Ә Ману үҙ сиратында Икшвакуға бәйән итте. Ошо рәүештә был бөйөк фән рухи остаздар күсәгилешлегенән килгән һәм уны тәҡүә батшалар шулай өйрәнгән. Әммә ваҡыт үтеү менән эҙмә-эҙлелек өҙөлөп, фән тәүге рәүешендә һаҡланмаған. Хаҡ Тәғәлә һәм йән эйәһенең мөнәсәбәттәре тураһында ошо боронғо фәнде мин бөгөн һиңә асам, сөнки һин миңә фиҙакар бирелгәнһең һәм минең дуҫым. Шуға күрә был илаһи фәндең серҙәренә төшөнә аласаҡһың. Арджуна, ҡояш илаһы Вивасван һинән күпкә элгәре тыуған. Донъя яралғанда һин уға был фәнде өйрәткәнеңде нисек аңларға? Тине. Хоҙай шәхесе, һин дә, мин дә ифрат күп тапҡырҙар тыуҙыҡ. Мин ул ғүмерҙәрҙең барыһын да иҫләйем. Һин иҫләмәйһең шул, эй дошмандарын көл иткән Арджуна, тине.
Мин тыумаганмын, һәм минең трансцендент тәнем бер касан да үзгәрмәй. Мин барлык йән ияләренең Раббыһы. Шулай да, эске ҡөҙрәтемде ҡулланып, мин һәр дәүерҙә үҙемнең тәү баштан бар трансцендент рәүешемдә был донъяға киләм. Дин онотолоп, иманһыҙлык хөкөм һөрә башлаған һайын, һәй Бхарата нәҫеле, был донъяға мин үҙем пәйҙә булам. Тәҡүәлеләрҙе ҡотҡарып, яуыздарҙы юҡ итеү һәм шулай уҡ дин ҡанундарын ҡайтанан урынлаштырыу өсөн замандан заманға мин үҙем киләм. Минең килеүемдең һәм эшмәкәрлегемдең трансцендент булыуын аңлаған кеше матди донъяла ҡабат тыумаясаҡ. Кәүҙәһен ташлап ҡалдырғас, ул минең мәңге йәшәгән торлағыма өлгәшә. Эй, Арджуна! Бәйлелек, ҡурҡыу һәм асыуҙы бөтөрөп, фекерен тулыһынса миңә төйнәп, миңә һыйынып, үткәндәрҙә бихисап кеше мине төшөндө. Улар шулай сафланды һәм барыһы ла миңә ҡарата трансцендент мөхәббәтле булды. Кеше миңә нисек бирелһә, мин уны шулай бүләкләйем. Һәр кем, һәр яҡлап мин билдәләгән юлдан бара. Һәй, Притһаулы! Был донъяла кешеләр табыш алыу эше уңышлы булыуын теләп, илаһтарға табына. Һәм, әлбиттә, улар хеҙмәттәре емешен бик тиҙ ала. Матди тәбиғәттең өс хәле, гунаһы һәм уларға бәйле эшмәкәрлеккә ҡарап, мин кешеләр йәмғиәтен 4 ҡатламға бүлдем. Әммә шуны бел, мин был системаны барлыҡҡа килтерһәм дә, үҙгәрешһеҙ булараҡ, минең ниндәй ҙә булһа эшмәкәрлеккә ҡағылышым юҡ. Миңә ҡағылған эш юҡ. Мин ғәмәл емештәренә лә ынтылмайым. Минең хаҡта ошо хәҡиҡәтте аңлаған кеше лә бер ҡасан да эшенең эҙемтәләрендә буталмай. Азатлыҡҡа ынтылғандар боронғо замандарҙа ла ошо минең трансценденталь тәбиғәтемде аңлауға ярашлы эш иткән. Шуға күрә һин дә үҙ бурысыңды уларға эйәреп үтә. Хатта зыялылар да ғәмәл һәм ғәмәлһеҙлек нимә икәнен асыҡлауҙа көрсөккә терәлә. Хәҙер мин һиңә ғәмәлдең нимә икәнен аңлатам. Шуны белгәс, һин үҙеңде бөтә бәләләрҙән сикләрһең. Ғәмәлдең ҡатмарлыҡтарын аңлауы бик ауыр. Шуға күрә нимә ул ғәмәл, нимә ул тыйылған ғәмәл һәм ғәмәлһеҙлектең нимә икәнен бик асыҡ аңлау кәрәк. Ғәмәл ҡылыуҙа ғәмәлһеҙлек, ғәмәлһеҙлектә эшмәкәрлек күрә белгән кеше башҡалар араһында иң аҡыллыһы һәм ул төрлө эшмәкәрлек башҡарһа ла трансцендент кимәлдә ҡала бирә. Хеҙмәт емештәренән ләззәтләнергә ынтылмайса эшләгән кеше тулы белемле. Ундай кеше тураһында аҡыл эйәләре, уның эшмәкәрлек эҙемтәләре тулайым камил белем утында янып юҡҡа сыҡҡан, ти. Эшмәкәрлеге һөҙөмтәләренә эйәләшмәгән, һәр ваҡыт риза һәм үҙаллы. Ул бер туҡтауһыҙ эш менән булһа ла, бер ниндәй ҙә эҙемтә тыуҙырмай. Бындай зыялы кеше күңел һәм аҡылын итәғәтләндергән, үҙен мөлкәтенең хужаһы тип иҫәпләмәй һәм тәненең иң төп ихтыяждарын ғына ҡәнәғәтләндерә. Шулай мәшғүл булып, ул үҙенә бер ҙә гонаһ алмай. Үҙенән үҙе килгән табышҡа риза булып, берәүгә лә көнләшмәгән, тормош үҙгәреүсәнлегенә иғтибар итмәгән, уңышты ла, уңышһыҙлыҡты ла берҙәй ҡаршылаған кеше, ғәмәлдәр башҡарһа ла, эҙемтәләренә бәйле булмай. Матди тәбиғәт хәлдәре, гуналары тәьҫиренән бушаған һәм трансцендент белемдә нығынып, фәҡәт миңә хеҙмәт иткән кешенең ғәмәлдәре тулыһынса рухлана һәм уның бар эҙемтәләре абсолютта йөрөй. Тулыһынса минең хаҡта уйға сумған кеше һис шикһеҙ рух батшалығына ирешә. Сөнки ул тулыһынса рухи эшмәкәрлеккә бирелгән. Унда ҡорбан утыла, ҡорбанға килтерелгән һәр нәмә лә бер үк рух, абсолют тәбиғәтле. Ҡайһы бер юҡтар илаһтар хөрмәтенә төрлө ҡорбандар килтереп, уларға тейешенсә табына. Икенселәр иһә юғары браман утына ҡорбан килтерә. Берәүҙәр, идеаль брамачарилар, ишетеү һәм башҡа тойғоларҙы күңелде ауыҙлыҡлау утына ҡорбан итә. Ә икенселәр, яйға һалынған ғаилә тормошонда йәшәүселәр, өн һәм башҡа тойғо объекттарын тойғолар утына ҡорбан итә. Бәғзеләр күңел һәм тойғоларын буйһондороу аша үҙен төшөнөргә теләп, тойғоларҙың бөтә ғәмәлдәрен, шулай уҡ йәшәү һулышының үҙен дә теҙгенләнгән күңел утына ҡорбан итә. Берәүҙәр зиһен яҡтырыуға, үҙҙәренең милкен хәйер итеп, икенселәр зөһөттә йәшәп, йә һигеҙ өлөшлө батын йога менән шөғөлләнеп, йә трансценденталь белем алыу маҡсатында ведалар өйрәнеп өлгәшә. Улар барыһы ла нәҙерҙәрен ҡәтғи үтәй. Кемдер үҙгәргән аңда ҡалыу өсөн сығарған тынды һулыш алыуға, һулыш алыуҙы сығарған тынға ҡорбан итеп,
тын алыуҙы көйләп шөғөлләнә һәм ниһайәт, тын алыуын тулыһынса туҡтатып, арғы аңда ҡала. Икенселәр, туҡланыуын сикләп, сыҡҡан тынды уның үҙенә ҡорбан итә. Ҡорбанды уның төп мәғәнәһен аңлап килтергәндәрҙең барыһы ла гөнаһтарынан таҙарына һәм ҡорбандарҙың татлы емеш һөҙөмтәләренә ләззәтләнгәс, юғары мәңгелек мөхиткә барып етәләр. Һай, күрүләрҙең йөҙөк ҡашы, ҡорбан килтермәй тороп, был планетала, был тормошта ла һис ҡасан бәхет күреп булмай, киләһе тормошто әйтеп тораһы ла түгел. Ҡорбан төрҙәренең барыһы ла Ведалар тарафынан хупланған, һәм уларҙың һәр ҡайһыһы билдәле бер эшмәкәрлектән тыуа. Уларҙы шулай төшөнгән хәлдә азатлыҡҡа өлгәшерһең. Эй, дошмандарын язалаусы, белем ярҙамында ҡылған ҡорбан, матди мөлкәтте генә хәйер итеүҙән яҡшыраҡ. Ни тиһәң дә, эй Прит һаулы, ҡорбан йолалары ғөмүмән алғанда трансцендент белемгә илтә. Хәҡиҡәтте төшөнөү өсөн рухи остазға мөрәжәғәт ит. Уға күндәм рәүештә һорауҙар биреп, ихлас хеҙмәт ит. Үҙен-үҙе аңлаған йән һиңә белем бирә ала, сөнки ул хәҡиҡәтте күрә. Үҙ-үҙен аңлаған йәндән ысын белемле булғас, һин башҡаса былай алданмаҫһың, сөнки ошо белем һиңә барлыҡ йән эйәләре, Хаҡ Тәғәләнең өлөшсәләре, йә икенсе төрлө әйткәндә, улар бөтәһе лә миндә икәнлеген күрерһең. Хатта кафырҙарҙың кафыры булған хәлдә лә рухи белем карабына ултырһаң, ҡайғы-хәсрәт диңгеҙен үтеп сыға алырһың. Янған усаҡ утынды көлгә әйләндергән кеүек, эй Арджуна, белем уты ла матди эшмәкәрлектең барлыҡ эҙемтәһен көлгә әйләндереп, юҡҡа сығара. Был донъяла трансцендент белемдән юғары һәм саф нәмә юҡ. Ул белем дөйөм йога шөғөлдәренең өлгөргән емеше. Фиҙакар хеҙмәттә маһир булған кешегә был белем үҙ мөҙҙәтендә йөрәгенән асыла. Тулы иман менән, тойғоларын теҙгенләп, трансцендент белемде ныҡышмалы эҙләгән кеше уға лайыҡ. Шуға өлгәшкәс, ул тиҙ арала юғары рухи һиллеккә ирешә. Әммә тәджәллә яҙмаларҙа шикләнгән наҙан һәм иманһыҙҙар Алланы аңлауға ирешә алмай. Улар түбәндән түбән төшә. Икеләнгән кеше был тормошта ла, теге донъяла ла бәхет тапмай. Ғәмәлдәре емешенән баш тартып фиҙакар хеҙмәт итеүсе, трансценденталь аңлауы арҡаһында шиктәре юйылған кеше, тимәк, үҙ асылын төшөнгән. Шулай итеп, ул бер ҡасан да ғәмәлдәре эҙемтәһенә бәйле булмай. Һай, өрөҫ дәүләт яулаусы! Шуға күрә, һәй Бхарата, наҙанлыҡтан ҡәлбеңдә тыуған шик төйөнөн белем ҡылысы менән өҙә сап, йога менән ҡарыуланып, һуғышҡа күтәрел. Бишенсе бүлек. Карма-йога. Кришнаны аңлап эш итеү. Арджуна былай тине. Эй, Кришна, тәүҙә һин миңә эшмәкәрлектән ваз кисергә ҡуштың. Шунан ҡабат фиҙакар хеҙмәт итеү кәңәш итәһең. Зинһар, һин миңә был ике ҡылыҡтың ҡайһыһы яҡшыраҡ икәнен асыҡтан-асыҡ әйт. Хоҙай Тәғәлә яуап бирҙе. Эшмәкәрлектән баш тартыу һәм фиҙакәрлектә эшләү. Икеһе лә кешене азатлыҡҡа илтә. Ә шулай ҙа фиҙакар хеҙмәт эшмәкәрлекте инҡар итеүҙән өҫтөнөрәк. Эшмәкәрлеге емештәрен кәмһетмәгән, шул уҡ мәлдә уларға атлығып тормаған кешене донъянан мәңгегә ваз кискән тип иҫәпләйҙәр. Ундай кеше икелелек тәьҫирен еңеп, матди ҡоллоҡ бығауҙарын еңел ысҡындыра һәм тулыһынса ирекле була. Эй, ҡорос ҡуллы Арджуна! Тик наҙандар ғына фиҙакар хеҙмәт, карма-йога, матди донъяны өлөштәргә айырып өйрәнеүҙән, санхьянан айырыла тип һөйләй. Ысын белеме булғандар, береһенән тайпылмай барған кеше икеһенең дә һөҙөмтәһенә ирешә, ти. Санхья маҡсатына фиҙакар хеҙмәт аша ла өлгәшергә мөмкин икәнен белеп, шуға күрә донъяны өлөштәргә тарҡатып өйрәнеү һәм фиҙакар хеҙмәт бер-береһенә тиң булыуын аңлаған кеше дөрөҫ күрә. Раббыға фиҙакар хеҙмәт итмәйенсә эшмәкәрлектән ваз кисеү үҙе генә кешене бәхетле итә алмай, әммә төптән уйлап, үҙен фиҙакар хеҙмәткә бағышлаған кеше Хаҡ Тәғәләгә тотҡарлыҡһыҙ ирешә ала.
Фидакар хезмәт иткән, саф йәнле, күңелен, тойғыларын үз ҡулында тотҡан кеше һәр кемгә ҡәҙерле. Уға ла барыһы ла ҡәҙерле. Ундай кеше һәр саҡ эш менән мәшғүл булһа ла, бер ҡасанда эшмәкәрлек эҙемтәләренә бәйле булмай. Илаһи аңдағы кеше күргәндә, ишеткәндә, ҡағылғанда, еҫ тойғанда, ашағанда, атлап йөрөгәндә, йоҡлағанда һәм тын алғанда. Асылда ул үҙе бөтөнләй бер нәмә лә эшләмәгәнен һәр саҡ белә. Сөнки һөйләшкәндә, ярау иткәндә, туҡланғанда, йә күҙҙәрен асып йомғанда, ул бары тик матди тойғолар ғына тойғо объекттары менән бәйләнешкә ингәнен. Әммә ул үҙе бының барыһынан да ситтә торғанын белә. Нилүфәр япрағы һыуға еүешләнмәгән кеүек үк, үҙ бурысын хеҙмәт емештәренә эсенмәй башҡарып, һөҙөмтәһен Хоҙай Тәғәләгә тапшырған кешене гонаһ тапламай. Йогтар бөтә бәйлелектәрҙән баш тартып, тәне, аҡылы, күңеле һәм хатта тойғоларына ла тик сафланыу маҡсатында ғына эшләргә рөхсәт итә. Йәне, тәне менән миңә бирелгән йән, ысын һиллек, тыныслыҡ тоя, сөнки ул бөтә хеҙмәт емештәрен миңә тапшыра. Хаҡ Тәғәлә менән берлектә булмаған, хеҙмәте емештәренә атлыҡҡан кешегә ҡоллоҡ янай. Кәүҙәләнгән йән эйәһе үҙен дөрөҫ тоторға өйрәнеп, күңелендә бөтә ғәмәлдәрҙән баш тартҡас, ул 9 ҡапҡалы ҡалала, матди тәндә, эш тә башҡармайса һәм уларҙың сәбәпсеһе лә булмай, хозур йәшәй. Кәүҙәләнгән рух, ҡала тәненең хужаһы, эшмәкәрлек атҡармай, башҡаларҙы ла эшкә етәрмәй, эш һөҙөмтәһен дә тыуҙырмай. Бының барыһында матди тәбиғәт хәлдәре, гуналары бойомға ашыра. Хоҙай Тәғәлә йән эйәләренең гонаһлы йәки изге эшмәкәрлеге өсөн яуаплы түгел. Кәүҙәләнгән йән эйәләренең аңы томаланған, сөнки уларҙың асыл белемен наҙанлыҡ ҡаплаған. Әммә йән эйәһе белем алғас, ҡояш ҡалҡып бар донъяны яҡтыртҡандай, ошо белем наҙанлыҡ ҡараңғыһын тарата һәм йән эйәһе бар нәмәнең асылын күрә. Күңел, аҡыл, иман һәм өмөттәр тулайым хаҡ Раббыға тәүәккәлләнгәндә, кеше тулы белем арҡаһында гонаһтарҙан тамам саф була һәм шулайтып уға азатлыҡҡа юл асыла. Ысын белемле, күндәм холоҡло зыялылар уҡымышлы һәм тәҡүәле брамынға, һыйырға, филгә, эткә һәм эт ашаусыға, ситкә тибелгәнгә, бер күҙлектән ҡарай. Һәр саҡ бер тиң, тулы тигеҙлектә булғандар, тыуыу һәм үлеүҙе еңеп сыҡҡанда инде. Улар брамындай, тел тейгеһеҙ камил, шуға үҙҙәре лә брамында. Яҡшы хәлдәргә шатланмаған, күңелһеҙ хәлдәргә ҡайғырмаған, тәрән аҡыллы, шиге ҡалмаған, хаҡ Раббы тураһында камил ғилемле кеше инде трансцендент кимәлдә. Бындай донъя мәнфәғәттәренә вайымһыҙ әҙәмде матди тойғоларға бәйле ләззәт ылыҡтырмай, ул һәр ваҡыт арғы аңда һәм үҙ эсендә хозурлыҡ таба. Шулай итеп, ысын үҙен аңлап бөтә иғтибарын хаҡ Тәғәләгә туплаған кеше бөтмәҫ-төкәнмәҫ бәхет тоя. Аҡыллы кеше матди тойғоларҙың тойғо объекттарына ҡағылыуынан килгән зауыҡтарҙан ары тора. Сөнки бындай кинәнестәр бәхетһеҙлек сығанағы. Һей, Кунтиҙың улы, бындай ләззәттәрҙең башы һәм аҙағы бар, шуға күрә зыялы кеше уларҙан йәм эҙләмәй. Әгәр кеше әлеге тәнендә матди тойғо ҡуҙғыуҙарын теҙгенләп, теләктәре һәм асыу көсөн ауыҙлыҡлап өйрәнгән икән, тимәк, ул камиллыҡҡа өлгәшкән һәм был донъяла ысын бәхетле кеше. Эстән бәхетле, көр күңелле, зиһене һәр саҡ эске донъяһына йүнәлгән кеше, ысынлап та арғы аңдағы йог. Ул азатлыҡҡа өлгәшә һәм ахыр сиктә хаҡ Раббыға килә. Шикләнеүҙәрҙән килгән икелелек тәьҫиренән ситләшеп, күңелен ҡәлебенә йүнәлткән, бөтә гонаһтарҙан арынып, гел генә барлыҡ йән эйәләре мәнфәғәтен ҡайғыртыусылар азатлыҡҡа өлгәшә һәм юғары хәҡиҡәтте төшөнә. Асыуланыу көсөнән һәм бөтә матди теләктәрҙән азат, үҙ минен дөрөҫ аңлап, күңелен йүгәнләп, камиллыҡҡа арыу талыуһыҙ ынтылғандар юғары хәҡиҡәтте төшөнөп, тиҙ арала азат буласаҡ. Бөтә тыштағы тойғо объекттарынан айырымланып, ҡарашты ике ҡаш уртаһына туплап, танау эсендә тын сығарыу һәм тын алыуҙы тиңлеккә килтереп, һулышты туҡтатып, азатлыҡҡа ынтылған йог шул рәүештә күңел,
тойгыларын һәм акылын курыклап, теләктәр куркыу һәм асыу көсенән бушана. Һәр вакыт ошо хәлдә булган кеше һич шикһез ирекле. Мине тулыһынса бөтә корбандар һәм фидакарьлектән ләззәтләнүсе бердән-бер, барлык планета һәм фәрештәләрнең югары хакимы, бөтә янияләренең дусы һәм изгелек теләүсеһе икәнен аңлаган кеше, матди газаптарынан арынып, тамам ризалыкка ирешә. Алтынсы бүлек. Дhyana йога. Ходай шәхесе былай тине. Эшенең һөҙөмтәләренә бәйле булмаган, әммә үз бурысына тоғры булганга гына эшләгән кеше ысынлап та дөньянан ваз кискән, һәм ул ысын йог, ә ут яндырмаган һәм бурысын үтәмәгән кеше түгел. Һей, панда улы, белеп ҡуй, донъянан ваз кисеү тигәндәре шул уҡ йога, йәки Хоҙай Тәғәлә менән ҡайтанан берләшеү. Сөнки тойғо ләззәттәренә әүәҫлектән баш тартҡанда ғына йог булыу мөмкин. Өйрәнсек өсөн 8 ҡатлы йога күнекмәләрендә маҡсатҡа өлгәшеү сараһы эшмәкәрлек тиҙәр. Ә инде йогала камиллашҡан кешегә бөтә матди эшмәкәрлекте туҡтатыу шул сара тип әйтелә. Шулай уҡ йог бөтә матди теләктәренән баш тартып, тойғолар рәхәтлеге эҙләүҙән һәм матди эшмәкәрлектән туҡтаһа, уны камиллыҡҡа еткән тиҙәр. Күңеле ярҙамында кеше матди ҡоллоҡтан сығырға тейеш, ә ябайлашҡан йәшәү төрҙәренә түбән тәгәрәргә түгел. Күңел бәйлелекле йәндең дуҫы ла, дошманы ла. Күңелен теҙгенләгән кеше өсөн ул иң яҡшы дуҫҡа әйләнә, әммә уны еңә алмаған кешегә күңеле иң яуыз дошманы булып ҡаласаҡ. Күңелен ауыҙлыҡлаған кеше юғары йәнде аңлаған да инде, сөнки ул тынлыҡҡа өлгәшкән. Ундай кешегә бәхет һәм ҡайғы, эҫе һәм һыуыҡ, абруйлылыҡ һәм мәсхәрә булыу барыһы ла бер үк. Ысын белем алған һәм уны ғәмәлдә ҡулланып, тулы ризалыҡҡа өлгәшкән кеше үҙ асылын төшөнгән тип иҫәпләнә һәм йог, йәки мистик тип атала. Бындай кеше трансцендент кимәлдә һәм бер ҡасан да борсолоу тоймай. Ул таш, ҡырсын йә алтын араһында айырма күрмәй. Быныһы йән дуҫым, быныһы әшнеләр, ситтән күҙәтеүсе, илселәр, көнсөлдәр, дуҫ, дошман, тәҡүәле, иманһыҙ тип айырмай. Бер мөғәмәләлә булған кеше унан да юғарыраҡ тора. Трансценденталист тәне, күңеле, йәне менән һәр ваҡыт Хаҡ Тәғәлә ризалығы өсөн эшләргә тейеш. Уға аулаҡта, яңғыҙы йәшәү һәм һәр саҡ күңелен теҙгенләү зарур. Шулай уҡ, ниндәй ҙә булһа мәнфәғәттәрҙән һәм милекселек тойғоһонан азат булырға кәрәк. Йога менән шөғөлләнеү өсөн таҙа, аулаҡ ер табып, шунда куша үләненән һуғылған септә йәйеп, өҫтөнә болан тиреһе һәм йомшаҡ туҡыма ҡапларға кәрәк. Түшәк артыҡ бейек тә, әллә ни түбән дә булырға тейеш түгел. Изге урын булһын. Ныҡлап ултырғас, йог күңелен, тойғоларын тыйып, тән эшмәкәрлеген ҡулға алып, зиһенен бер нөктәгә туплап, ҡәлебен матди тапланыуҙан таҙартырға тейеш. Кәүҙәһен, муйынын һәм башын тура тигеҙ тотоп, йог ҡарашын танау осона туҡтатырға тейеш. Шул рәүешле, күңелен тынысландырып һәм еңеп, ҡурҡыуҙан ҡотолоп һәм енси тормоштан тулыһынса ваз кисеп, ул күңел күҙен ҡәлебендәге минең рәүешемә йүнәлтергә һәм мине үҙенең юғары маҡсаты итергә тейеш. Шулай итеп, кәүҙәһе һәм күңел эшмәкәрлеген гел күҙәтеү аҫтында тотҡан, арғы аңда булған йог күңелен үҙенә тамам буйһондора һәм матди тормошто юҡҡа сығарып, Алла батшалығына ирешә. Һәй, Арджуна, кеше артыҡ күп йәки бик аҙ ашаһа, артыҡ күп йоҡлаһа йәки етәрлек йоҡламаһа, ул бер ҡасан да йог була алмай. Туҡланыу, йоҡлау, хеҙмәт һәм ял итеүҙең самаһын белгән кеше йога менән шөғөлләнеп, бөтә матди ғазаптарҙан ҡотола ала. Үҙенең күңел эшмәкәрлеген тәртипкә һалып, матди теләктәрҙән бушанып, трансцендент кимәлгә етеүсене йогала нығынған тиҙәр. Елһеҙ урында шәм ялҡыны ҡалтырамағандай, күңелен үҙенә буйһондорған йог бар зиһенен рухи үҙеменә төбәп, өҙлөкһөҙ күҙәтеүгә сумған. Йога менән шөғөлләнеп,
Аргы аң яки самадхи дип аталган камил кимәлдә кешенең күңеле тулыһынса матди эшмәкәрлектән туктый. Күңел паклыгы аркаһында ул үз асылын күрү һәләтенә өлгәшеп, саф минендә шатлык һәм ләззәт сыганагы таба. Ризалыкка өлгәшеп, йог рухи тойгылары аша сикһез трансцендент хузурлык кисерә. Хакыйкатьтә, шулай бер төшенгәс, ул уны башкаса онытмай һәм ошонан да зурырак казаныш юк икәнен аңлай. Шул хәлгә еткәс, ул иң зур авырлыктарда ла сабырлыгын югалтмай. Матди бәйлелектән туган бар бәхетһезлектән азат булу ысынлап та ошо. Йога менән тәвәккәл, ышанып, һайланган юлдан һис тайпылмай шөгыльләнергә кәрәк. Күңелдә туган матди теләктәргә карамай, барыһын да инкар итәргә һәм күңел ярдәмендә тойгыларны кулга алу тиешле. Яйлап, кеше ныклы ышаныс менән акылы ярдәмендә бер-бер артлы аргы аңга инергә һәм башка берни уйламайынса күңелен янендә тупларга тиеш. Иләс, тиктормас булуы аркаһында күңел кайһылай гына кузгымаһын, йог уны һич шикһез тыйып, саф үзенә буйһондырырга тиеш. Күңеле миңә төңәлгән йог ысынлап та трансцендент бәхет үрдәренә итә. Дәртлек хәле, гунаһы тәэсиренән сығып, ул үзенең абсолют менән бер үк сифатлы икәнен аңлай һәм шул аркала үткәндәрдәге бөтә эшмәкәрлегенең эземтәләреннән бушай. Шулай итеп, күңелен һәм тойгыларын тота белгән йог, туктаусыз йога эшмәкәрлеге менән шөгыльләнеп, матди үзенчәлектәрдән тамам сафлана һәм Раббыга трансцендент мөхәббәтле хезмәттә иң югары камил бәхеткә өлгәшә. Камил йог мине бөтә янияләрендә һәм барлык янияләрен миндә күрә. Ысынлап та, үзен төшенүгә өлгәшкән ян мине бер хак тәгаләне һәр ердә күрә. Мине бөтә ысын барлыкта һәм бар асылды миндә күрүсе өсөн мин бер касан да югалмайым. Ул да минең өсөн һич касан да югалмаячак. Мин һәм югары ян асылда бер үк икәнде белеп, ул югары янга гыйбадат кыла һәм хезмәт итә. Мондай йог һәр хәлдәрдә миндә кала. Һәр кемде үзе менән сагыштырып, ысынлап та, кайда гына караһаң да бәхеттә лә, кайгыла ла, бөтә янияләре бер тигез икәнен күргән шул камил йог. Эй Арджуна! Арджуна, эй Мадхусудана, һин бәян иткән йога мәктәбе буйымга ашырырдай түгел һымак. Сөнки минең күңелем тик тормас һәм аумакай. Күңел тынгыһыҙ, ярһыу, тискәре һәм бик ҡеүәтле, һай Кришна, уны буйһондороу минеңсә елде туҡтатыуҙан да ауыр. Хоҙай Шри Кришна былай тине: Эй, ҡаты беләкле Кунти улы, тынгыһыҙ күңелде еңеп алыу һис шикһеҙ ифрат ауыр. Әммә тейешле ғәмәл һәм донъя ләззәттәренән ситләшеү ярҙамында мөмкин ул. Күңелен тыя алмаған кешегә үҙ асылын төшөнөү үтә лә ауыр. Әммә күңелен ауыҙлыҡлап, дөрөҫ юлда булған кеше һис шикһеҙ уңышҡа ирешәсәк. Минең фекерем шулай. Арджуна һорай ҡуйҙы: Эй Кришна, башта үҙ асылын төшөнөүгә мөккибән бирелеп, әммә һуңынан донъя ләззәттәренә алданып, юлдан төшөп ҡалған йогты нимә көтә? Һай, көслө ҡуллы Кришна, ундай йога ғәмәлен ташлаған кеше, рухи ҡаҙаныштарын да юғалтып, донъя малы ла йыя алмай, бер ҡайҙа ла һыйыныр урын тапмай, таралған болот кеүек юҡҡа сыҡмаймы ни? Ошо икеләнеү тынғы бирмәй миңә, эй Кришна, шуға өҙә генә әйт. Һин генә минең шигемде тарата алаһың, башҡа берәү ҙә түгел. Хак Тәғәлә былай тине: Һай, Притха улы, сауаплы эш менән булған трансценденталист был тормошта ла, киләһе ғүмерендә лә юғалып ҡалмай. Яҡшылыҡ ҡылғанды, дуҫҡайым, бер ҡасан да яманлыҡ еңә алмаҫ. Юлдыҡһыҙ йог изгелекле кешеләр торған планеталарда рәхәтлектә бихисап ғүмер итә. Унан һуң тәҡүә кешеләр йәки бай һәм зыялы ғаиләлә тыуа. Йәки йога юлының күпселеген үткәс уңышһыҙлыҡҡа осраған хәлдә тәрән, рухи белемле кеше ғаиләһендә тыуа. Һис шикһеҙ, бындай бәхет был донъяла һәр кемгә лә тәтемәй. Шунда, эй, күрүләр заты, уның үткән ғүмерендә өлгәшкән илаһи аңы уяна
һәм тулы уңышка өлгәшү өчен ул кабат йога гамәлләрен башлай. Үткән гомерендәге илаһи аңы аркаһында үзе эзләмәгәндә лә уны үзеннән-үзе йога эшмәкәрлеге кызыксындыра башлай. Рухи белемгә тартылган бындай йогты Веда ғөреф-гадәте һәм йолалары ылыктырмай. Ул ихлас тырышып йога менән шөгыльләнә һәм күп гомерҙәр үтеп, ахыр сиктә бөтә матди бысраҡлыҡтан таҙарып, рухи камиллыҡҡа өлгәшә һәм юғары маҡсатҡа етә. Йог зөһөттә йәшәүсе, фәлсәфә итеүсе һәм табыш өсөн эшләгән кешенән күпкә юғары. Шуға күрә, эй Арджуна, бер нигә лә ҡарамай йог бул. Ә бөтә йогтарҙан уйы һәр ваҡыт ҡәлебендәге миңә төбәлгән һәм ҡаҡшамаҫ иман менән ғибадат ҡылып, миңә трансцендент һөйөү менән хеҙмәт итеүсе, шул минең менән иң тығыҙ бәйле һәм юғары камиллыҡҡа еткән. Минең фекерем шул. 7-нче бүлек. Абсолютты төшөнөү. Хоҙай Тәғәлә былай тине: Хәҙер, эй Притһаулы, ни рәүешле үҙеңде миңә тапшырып, күңелеңде миңә туплап, шик-шөбһәне бөтөнләй алып ташлап, мине тулыһынса аңлай аласаҡһың, шуны ишет. Хәҙер мин һиңә матди һәм рухи тәбиғәт тураһындағы белемде тулыһынса асып һалам. Уны аңлағас, һин белмәгән нәмә ҡалмаясаҡ. Меңәрләгән әҙәм балаһынан бәлки берәүһе камиллыҡҡа ынтылалыр, ә камиллыҡҡа өлгәшкәндәр араһында мине хаҡ белгәне бәлки берәүҙер. Ер, һыу, ут, һауа, эфир, күңел, аҡыл һәм ялған үҙемлек — был 8 башланғыс барыһы бергә минең айырмаланған матди ҡеүәтемде тәшкил итә. Бынан тыш минең йән эйәләренән торған башҡа юғары ҡеүәтем бар. Һай тимер ҡуллы Арджуна, улар ошо матди түбәнге тәбиғәт биргәндән файҙалана. Барлыҡҡа килтерелгән бөтә йән эйәләре лә ошо 2 тәбиғәттән сыға. Матда һәм рух берләшеүенән торған был донъяла мин һәр нәмәнең башланғысы ла, юҡҡа сығыуы ла. Һай, байлыҡтар яулаусы, минән юғары хәҡиҡәт юҡ. Бар асыл, епкә теҙелгән мәрйендәй миндә урынлашҡан. Эй, Кунти улы, мин һыуҙың тәме, ҡояштың һәм айҙың яҡтыһы. Веда мантраларында Ом ижеге, мин эфирҙағы өн, кешелә маһирлыҡ. Мин ерҙең тәү баштан бар еҫе, һәм мин уттың балҡышы. Мин бөтә тереклектең йәшәү көсө. Мин зөһөттә йәшәгәндәрҙең барыһының да тәүбәһе. Эй, Притһаулы, бел, мин барлыҡ йән эйәләренең тәү орлоғо, аҡыллыларҙың аҡылы һәм батырҙар ҡеүәте. Мин көслөләрҙең дәрт һәм бәйлелектән азат булған көсө. Мин дини ҡанундарға ҡаршы килмәгән енси тормош. Эй, Бхараталарҙың башлығы, Арджуна. Шуны бел, изгелеклек, дәртлелек, йә наҙанлык булһынмы, булмыштың бөтә хәлдәре лә, гуналары ла минең ҡеүәтемдән яралған. Бөтә барлыҡ бер мин генә. Әммә шул уҡ мәлдә мин бар нәмәнән ситтә. Мин матди тәбиғәт хәлдәре, гуналары тәьҫирендә түгелмен, киреһенсә, улар минең ҡул аҫтында. Тәбиғәттең 3 хәленә, изгелеклек, дәртлелек һәм наҙанлыҡҡа алданып, тулайым донъя хәлдәрҙән, гуналарҙан өҫтөн тороусы бөтмәҫ-төкәнмәҫте мине белмәй. Матди тәбиғәттең 3 хәленән, гунаһынан торған минең был илаһи ҡеүәтемде еңеп сығыуы үтә лә ауыр, әммә миңә бирелгәндәр уның хакимлығынан анһат сыға. Яһил кешеләр, әҙәм аҡтығы булғандар, монафиҡтар, иблис булмышлы яуыздар, ошо иманһыҙҙар миңә бирелмәй. Һәй, Бхараталарҙың йөҙөк ҡашы, тәҡүәлеләрҙең 4 төрө, бәләгә тарығандар, байырға теләгәндәр, ҡыҙыҡһыныусы кешеләр һәм абсолют хәҡиҡәтте аңларға теләүселәр миңә табына башлай. Шулар араһында тулы белеменә таянып, фиҙаҡәр рәүештә миңә һәр саҡ хеҙмәт иткән кеше иң яҡшыһы. Сөнки мин уға бик ҡәҙерлемен һәм ул да миңә ҡәҙерле. Был фиҙаҡәрҙәрҙең барыһы ла һис шикһеҙ изге йән. Әммә мине аңлап белгән кешене мин һәр яҡтан үҙемә тиң күрәм. Миңә трансцендент һөйөү менән хеҙмәт итеп, ул әлбиттә иң юғары, иң ҡәҙерле маҡсатҡа миңә киләсәк. Бихисап тапҡырҙар тыуып үлгәндән һуң, белеме камиллашҡан әҙәм
Бар сәбәпләрнең тәүге сәбәбе һәм бар булмыш мин икәнде аңлап, үзен миңа тапшыра. Ундай бөек шәхес бик һирәк осрай. Матди теләктәр иһә акылдан яздырган кешеләр фәрештәләргә табына һәм веда күрһәтмәләренең үз фигыленә тап килгәнен һайлап, уларга гыйбадәт кыла. Һәр кемдең күңелендә мин югары ян һәм кешенең берәй фәрештәгә табыну теләге тыуһа, ул үҙен шуға багышлай алһын өсөн мин уның иманын ныгытам. Ошо иман менән илһамланып, ул үҙе теләгән фәрештәгә табына һәм моратына ирешә. Асылда ул бәрәкәтте мин генә бирәм. Тар фекерле кешеләр фәрештәләргә табына, әммә улар бик аҙ һәм ваҡытлы емештәр ала. Илаһтарға табыныусылар илаһтарҙың планеталарына бара, әммә миңә бирелгәндәр ахыр сиктә минең юғары торлағыма етә. Мине үҙ рәүешемсә белмәгән аҡылһыҙҙар, мин, Хаҡ Тәғәлә шәхесе Кришна, элек шәхес булмағанмын һәм хәҙер шәхескә әйләнгәнмен тип иҫәпләй. Белемдәре һай булыуы арҡаһында улар минең юғары, тамам, бөтмәҫ, төкәнмәҫ асылымды белмәй. Мин бер ҡасан да наҙан һәм яһил кешеләргә күренмәйем. Уларҙан мине эске ҡеүәтем йәшереп тора. Шуға улар минең һәр саҡ бар булғанымды һәм бөтмәҫ, төкәнмәҫ асылымды белмәй. Эй Арджуна, мин, Хоҙай Тәғәлә шәхесе булараҡ, үткәндә булғандарҙың, хәҙерге замандағыларҙың һәм киләсәктә буласаҡ нәмәләрҙең барыһын да беләм. Мин шулай уҡ бөтә йән эйәләрен дә беләм. Мине иһә бер кем белмәй. Эй Бхарата нәҫеле, һай, дошмандарын көл иткән батыр. Был донъяға бөтә йән эйәләре лә теләк һәм яратмауҙан барлыҡҡа килгән икелектән алданып тыуа. Үткән ғүмерҙәрендә һәм был тормошонда ла сауаплы эштәр күп атҡарған, гөнаһтан тулыһынса баш тартҡан кеше икелеккә, алданыуҙан ҡотола һәм тәҡүәлек менән миңә хеҙмәт итә башлай. Ҡартлыҡ, әжәл әсирлегенән ҡотолорға тырышҡан бындай аҡыллы кешеләр миңә һыйына һәм һөйөү менән миңә ғибәҙәт ҡыла. Уларҙы брахман тиһәң дә була, сөнки трансцендент эшмәкәрлек ҡанундарын улар энәһенән ебенә тиклем төшөнгән инде. Һәр саҡ минең хаҡта уйлап, мине, Хаҡ Раббыны, матди ғаләмдең хакимы, илаһтар һәм ҡорбан килтереүҙәрҙең хужаһы тип белгәндәр мине, Хоҙай юғары шәхесен, хатта үлем түшәгендә лә онотмаясаҡ. Һигеҙенсе бүлек. Хаҡ Тәғәлә торлағына өлгәшеү. Арджуна һорау бирҙе. Эй Раббым, эй юғары шәхес, нимә ул браман? Нимә ул шәхсән мин? Нимә ул эҙемтә биреүсе эшмәкәрлек? Матди донъя, нимә ул? Кем ул илаһтар? Зинһар, шуны миңә аңлат. Ҡорбан килтереүҙәргә кем хаким? Һәм ошо тәндә ул нисек йәшәй? Һәй, Мадхусудана! Фиҙаҡәр хеҙмәт иткәндәр үлер мәле еткәс, һине нисек иҫендә тота? Хаҡ Тәғәлә былай тине. Брахман тип, тарҡалмаҫ, трансцендент йән эйәһен атайҙар. Ә шәхсән үҙем, Адьятма, уның мәңгелек тәбиғәте. Йән эйәләре үҙҙәренең буласаҡ матди кәүҙәләрен барлыҡҡа килтергән эш, карма йәки эҙемтә биреүсе эшмәкәрлек тип атала. Эй, кәүҙәләнгән йән эйәләренең аҫылы, һәр ваҡыт үҙгәреп торған матди тәбиғәт Адхибута, матди донъя тип атала. Ҡояш һәм ай кеүек бөтә илаһтарҙы үҙ эсенә алған Раббының ғаләм рәүеше Адхидаева тип атала. Ә мине һәр йән эйәһенең йөрәгендә юғары йән булараҡ билдәле Хаҡ Тәғәләне Адхиягия, ҡорбан килтереүҙәр хакимы, тиҙәр. Ғүмеренең аҙағында тәнен ҡалдырып киткәндә мине генә иҫендә тотоусы, шунда уҡ минең тәбиғәтемә етә. Был һис шикһеҙ шулай. Тәнен ташлап киткәндә кеше көнитмештең ни рәүешен генә иҫендә тотһа ла, киләһе ғүмерендә ул шул хәлгә өлгәшә. Шуға күрә, һәй Арджуна, һин һәр ваҡыт минең хаҡта Кришна рәүешендә уйларға һәм шул уҡ мәлдә үҙ бурысыңды үтәп һуғышырға тейешһең. Барлыҡ ғәмәлдәреңде лә миңә бағышлап, күңел һәм аҡылыңды һәр саҡ миңә төбәгәндә, һин мотлаҡ минең торлағыма ирешәсәкһең.
Мине, югары илаһи шәхесте һәр саҡ иҫендә тотоусы, башҡа бер нигә лә фекерен бүлдермәй, бөтә аңын миңә генә туплаусы, эй Арджуна, һис шикһеҙ миңә киләсәк. Минең турала барыһын да белеп тороусы, иң олоһо, ғаләмгә идара итеүсе, ваҡтарҙан ваҡ, яралған донъяны барлыҡта тотоусы, бөтә матди күҙаллауҙарҙан өҫтөн, аңлап белеп булмаған, һәм һәр саҡ шәхес булыусы ул, тип уйланырға кәрәк. Ул ҡояштай балҡый, һәм ул трансцендент, был матди донъянан ары тора. Үлгән саҡта, йәшәү һулышын ҡаш уртаһына йүнәлтеп, йога көсө менән күңелен хаҡ Раббыға тулыһынса туплап, уның хаҡында һөйөү һәм фиҙаҡәрлек менән уйлаған кеше һис шикһеҙ юғары илаһи шәхескә өлгәшәсәк. Веда белемен үҙләштергән, донъянан уаз кисеп, Омкара ҡабатлаусы бөйөк аҡыл эйәләре Браманға инә. Бындай камиллыҡҡа ынтылыусы никахлашмай, ғиффәт йәшәргә тейеш. Хәҙер мин һиңә матди ҡоллоҡтан сығыу мөмкинлеге биргән йога ғәмәлен ҡыҫҡаса бәйән итәм. Йог тойғолар эшмәкәрлеген тулыһынса туҡтатырға тейеш. Кәүҙәһенең бөтә ҡапҡаларын ябып, күңелен ҡәлебендә, йәшәү һулышын баш түбәһенә күтәреп, арғы аң хәленә инергә тейеш. Арымай-талмай йога ғәмәлен үтәп, хәрефтәрҙең юғары бәйләнеше, изге ом ижеген ҡабатлаусы йог, кәүҙәһен ташлап киткәндә мине, Хоҙай юғары шәхесен хәтерендә тотһа, ул һис шикһеҙ рух батшалығының планеталарына барып етер. Мине бер туҡтауһыҙ иҫендә тотоусы миңә еңел генә киләсәк Хайприт һауылы, сөнки ул һәр саҡ миңә хеҙмәт итә. Миңә килгәс, фиҙакәр йог булыусы бөйөк шәхестәр был фани ҡайғы-хәсрәткә тулған донъяға бер ҡасан да ҡайтарылмай, сөнки улар иң юғары камиллыҡҡа аҙанған. Матди донъяның иң юғары планетаһынан алып иң түбәндәренә тиклем улар һәр кем ҡат-ҡат тыуып үлеүгә дусар, ҡайғы-хәсрәт урындары. Әммә мин йәшәгән урынға еткән кеше, эй, Кунти улы, башҡаса бында тыумай. Брахманың бер көнө кешеләр иҫәбендә 1000 дәүер. Уның төн оҙайлығы ла шундай. Брахманың таңы атҡанда бөтә йәниәләре тойолмаған хәленән барлыҡҡа килә. Һуңынан Браманың төне еткәс, улар яңынан тойоп булмаған хәлгә ҡайтарыла. Брахма таңы атҡас, бөтә йәниәләре тағы донъяға килә. Һәм Брахма төне еткәс, улар үҙ теләгенә ҡаршы тағы юҡ ителә. Әммә башҡа төрлө тәбиғәт бар, ул баҡый. Һәм даими рәүештә барлыҡҡа килеп, юҡҡа сыға торған матди донъянан ары. Ул юғары һәм тарҡалмай. Матди донъяла бар нәмәлә юҡҡа сығарылғанда, ул үҙ көйөнсә ҡала. Ведантистар тойолмаған һәм тарҡалмаҫ тип атаған. Юғары маҡсат булараҡ билдәле. Уға еткәс, йән-йәһе матди донъяға һис кире ҡайтмаҫ ер, ул минең юғары торлағым. Тиңе булмаған Хаҡ Тәғәлә даирәһенә ҡушылдыҡһыҙ фиҙаҡәрлек юлы менән генә өлгәшеү мөмкин. Ул һәр саҡ үҙ урынында, шул уҡ мәлдә бөтә ерҙә лә, һәм бар асыл унда урынлаша. Һай, Бхараталарҙың аҫылы, хәҙер мин һиңә йогтарҙың төрлө ваҡытта кәүҙәһен ташлап китеүен тасуирлайым. Йогтың нимәлдә кәүҙәһен ташлап китеүенән, уның был донъяға кире ҡайтыу-ҡайтмауы хәл ителә. Юғары Браманды аңлап белгәндәр көндөҙ, ут һәм яҡтылыҡ илаһтары йоғонтоһонда, ай үҫеп килгән 2 аҙнала, йәки ҡояш төньяҡ ярымшарҙан үткән 6 ай дауамында кәүҙәһен ташлап китһә, шулар юғары Браманға инә. Төндә, төтөн илаһы тәьҫир иткән мәлдә, ай кәмей барған 2 аҙнала, йәки ҡояш көньяҡ ярымшарҙан үткән 6 айҙа кәүҙәһен ташлап киткән йог айға барып етә, тик аҙаҡтан ергә кире ҡайта. Ведалар тасуирлауынса, был донъянан үтеүҙең 2 юлы бар, береһе яҡтылыҡта, икенсеһе ҡараңғылыҡта. Был донъянан яҡты юлда үткән кире ҡайтмай, ҡараңғыла үткән кире ҡайтырға мәжбүр. Эй Арджуна, үҙҙәрен миңә бағышлағандар был юлдың икеһен дә белә, әммә уға алданмай. Шуға күрә һәр ваҡыт фиҙаҡәр хеҙмәт юлында бул.
Фидакар хезмәт юлына баскан кеше ведалары өйрәнеүдән, зөһүдлектән, ҡорбан килтереүҙәрҙән, садаҡа таратыуҙан, йәки фәлсәфәви тикшеренеүҙәр һәм сауаплы эшмәкәрлек килтергән һөҙөмтәләрҙән мәхрүм ҡалмай. Хоҙай Тәғәләгә хеҙмәт итеүе менән генә ул быларҙың барыһын да ала һәм ғүмере ахырына еткәс, Раббының баҡый даирәһенә инә. 9-нчы бүлек. Иң серле белем. Хоҙай шәхесе былай тине: Арджуна ҡәҙерлем, һин миңә бер ҡасан да көнләшмәйһең. Шуға күрә мин һиңә иң серле белем һәм ғилем өйрәтәм. Уны белгәс, һин бөтә матди тормош бәхетһеҙлектәренән ҡотолорһоң. Был белем белемдәрҙең батшаһы, серҙәрҙең дә сере. Был иң пак белем һәм кешегә үҙен туранан-тура аңлау белеү биргәнгә күрә камил дин булып тора. Ул белем баҡый һәм уны аңлау үҙе шатлыҡ. Фидакар хеҙмәткә ышанмағандар миңә етер хәлдә түгел, эй дошмандарын еңеүсе. Шуға улар ҡабаттан-ҡабат был матди донъяла тыуып һәм үлеп, самсара ҡуласаһына кире ҡайта. Үҙемдең тойолмаған рәүешемдә мин бөтә ғаләмде биләп торам. Барлыҡ йән эйәләре миндә, әммә мин уларҙа түгел. Шул уҡ мәлдә барлыҡҡа килтерелгән бөтә нәмә миндә түгел. Минең аңлауҙан юғары ҡөҙрәтемде күр. Мин бөтә йән эйәләренең таянысы булһам да, һәр ерҙә булһам да, мин был йыһан күренешенең бер өлөшө түгел, сөнки мин үҙем барлыҡҡа килтереү сығанағы. Белеп ҡуй, бөтә ерҙә иҫкән көслө ел, һәр ваҡыт күктә ҡалғандай, бар мәхлүктәр миндә ҡала. Һәй, Кунти улы, һәр кальпа аҙағында бөтә матди ғаләм минең тәбиғәтемә инә, ә киләһе кальпа башында мин үҙ ҡөҙрәтем менән уны яңынан барлыҡҡа килтерәм. Бөтә йыһан минең хакимлыҡта. Минең ихтыярымда ул үҙенән-үҙе ҡабат-ҡабат барлыҡҡа килә, һәм минең ихтыярымда ул һәр кальпа аҙағында юҡҡа сыға. Эй Дхананджая, бының береһе лә мине бәйләмәй. Мин был матди эшмәкәрлектән ситтә ҡалып, ҡатнашлығым юҡ кеүек. Минең ҡеүәтемдең бер төрө булған был матди тәбиғәт минең күҙәтеү аҫтында, һәй Кунти улы, хәрәкәт иткән һәм хәрәкәтһеҙ бөтә йән эйәләрен тыуҙыра. Уның башланғысында был донъя ҡабат-ҡабат барлыҡҡа килә һәм юҡ ителә. Матди донъяға кеше ҡиәфәтендә килһәм, аҡылһыҙҙар мине һанға һуҡмай. Улар минең трансцендент тәбиғәтемде бар булмыштың хаҡ Раббыһы тип белмәй. Ундай юлдан яҙған, яңылышҡан кешеләр яуыз, аллаһыҙ ҡарашта йәшәй. Шуға уларҙың азатлыҡҡа етеү, уңыш ҡаҙаныу, белемле булыу өмөттәре барыһы ла бушҡа ғына. Эй, Притһаулы, дөрөҫ аңлаған бөйөк шәхестәр, илаһи тәбиғәт ышығында, улар гел миңә һөйөү, фиҙаҡәрлек менән ғибәҙәт ҡыла. Сөнки улар мине тәү баштан бар, бөтмәҫ-төкәнмәҫ юғары илаһи шәхес тип белә. Арымай талмай миңә дан йырлап, анттарына тоғро, минең алда баш эйеп, был бөйөк шәхестәр миңә ҡарата мөхәббәт һәм фиҙаҡәрлек тойоп табына. Һабаҡ алыуҙы ҡорбан иткәндәр, Раббыға берҙән-бер һәм бүленмәҫ, үҙен күп төрлө һынландырып, йыһан рәүешен алған ул, тип табына. Әммә веда ғәмәле, ҡорбан килтереү, ата-бабаларға һый-хөрмәт, шифалы үлән, трансцендент дан йырлау, мин генә, мин ирегән май, мин ут һәм мин ҡорбан. Мин был ғаләмдең атаһы, әсәһе, таянысы һәм тәү бабаһы. Мин белем алыуҙың маҡсаты, паклаусы көс һәм ом ижиге. Мин шулай уҡ Ригведа, Самаведа һәм Яджурведа. Мин маҡсат, донъя тотҡаһы, эйә, шаһит, йәшәр урын, һыйыныр ышыҡ һәм иң яҡын дуҫ. Мин барлыҡҡа килтереү һәм юҡҡа сығыу, бар асылдың нигеҙе, тыныр урын һәм баҡый орлоҡ. Эй Арджуна, йылылыҡты мин бирәм ул, ямғырҙар ебәреп, уларҙы туҡтатҡан да мин. Мин үлемһеҙлек һәм ҡаршыңа баҫҡан үлем. Рухта, мәддә лә миндә генә. Ужмах планеталарына барып етеү өмөтөндә ведалар өйрәнеп, Сома һутын эсеүселәр ҙә үҙенә күрә миңә табына. Элекке гонаһтарын йыуып төшөрөп,
Улар тәкъвәле Индраның Ожмах планетаһында туа һәм илаһтарга гына бирелгән ләззәт татый. Шулай итеп, Ожмах хозурлыктарын татып, тәүфиклы эшмәкәрлектән тупланган саваптар бөткәс, улар тагы был фани дөньяга кайта. Шулай итеп, тойгыларын канәгатьләндерү максатында 3 веда законнарына ярашлы яшәүчеләр кабат-кабат тыуу һәм үлү менән генә бүлекләнә. Әмма күңелен миңа трансцендент рәвешемә төбәп, бөтен тоғрылык менән миңа һәр саҡ табынғандарға етмәгәнен мин уларға бирәм булғанын һаҡлайым. Башҡа илаһтарға мөккибән китеп, уларға иман килтереп табынғандар асылда миңә генә ғибәҙәт ҡыла. Һай, Кунти улы, тик улар быны тейешенсә эшләмәй. Бөтә килтергән ҡорбандарҙан ләззәтләнгән хужа мин генә. Шуға күрә минең ысын трансцендент булмышымды төшөнмәгәндәр түбән тәгәрәй. Илаһтарға табыныусылар илаһтар араһында тыуасаҡ. Ата-бабаға табыныусылар ата-баба янына бара. Ендәргә, өрәктәргә табынғандар шул рәүештә тыуасаҡ. Миңә табынғандар минең менән йәшәйәсәк. Әгәр ҙә берәйһе мине яратып һәм ихласлыҡ менән япраҡ, сәскә, емеш йәки бер аҙ һыу бирһә, мин уны һис шикһеҙ ҡабул итәм. Нимә генә эшләһәң дә, нимә генә ашаһаң да, ниндәй генә ҡорбан килтерһәң дә, нимә генә бүләк итһәң дә, ниндәй генә зөһид ҡылһаң да, һай, Кунти улы, шуны миңә ҡорбан итеп эшлә. Шулай эшләгәндә, һин һөҙөмтә килтереүсе эшмәкәрлек ҡоллоғонан һәм уның яҡшы һәм насар эҙемтәләренән бушарһың. Зиһенеңде миңә төйнәп, үҙ-үҙеңде аямау рухында эшләһәң, һин азатлыҡҡа өлгәшеп миңә килерһең. Мин бер кемгә лә нәфрәт йә эшенеү тоймайым. Мин береһен дә айырып ҡарамайым. Әммә миңә яратып һәм бирелгәнлек менән хеҙмәт итеүсе дуҫым, мин дә уның дуҫы. Фиҙаҡәр хеҙмәт иткән кеше, хатта иң әшәке ҡылыҡ ҡылған осраҡта ла ул изге тип иҫәпләнергә тейеш. Сөнки ул дөрөҫ юлдан барырға тәүәккәлләнгән. Ул тиҙ арала тәҡүә булып китә һәм ысын һиллеккә өлгәшә. Эй, Кунти улы, миңә фиҙаҡәр кеше бер ҡасан да һәләк булмай, шуны асыҡ иғлан ит. Эй, Притха улы, миңә һыйынғандар, зат ырыуһыҙ ҡатын-ҡыҙ, Вайшия, сәүҙәгәрҙәр һәм Шудра эшселәр булған хәлдә лә юғары маҡсатҡа ирешә ала. Тәҡүә брахмандар, фиҙаҡәр һәм мөьмин батшаларҙы инде әйтеп тораһы ла түгел. Шуға күрә, был ыҙа тулы фани донъяға килеп юлыҡҡас, үҙеңде тулыһынса миңә ҡарата һөйөү тулы хеҙмәткә бағышла. Һәр саҡ минең хаҡта уйла, миңә фиҙаҡәр бул, миңә ихтирам күрһәт һәм миңә табын. Тулайым миңә төбәлеп, һин һис шикһеҙ миңә килерһең. Унынсы бүлек. Абсолюттың мөхәббәт гүзәллеге. Хаҡ Тәғәлә әйтте. Тағы ла тыңла, һай, көслө ҡуллы Арджуна. Яҡын дуҫым булғанға күрә, һиңә яҡшылыҡ теләп, мин дауам итәм. Һәм бығаса биргән нәсихәттәремдән дә юғарыраҡ белем асам. Фәрештә төмәндәре лә, данышмандар ҙа минең дәүләттәремде белмәй, сөнки мин фәрештәләрҙең дә, аҡыл эйәләренең дә тәү сығанағы. Мине тыуҙырылмаған, башланғысы булмаған бөтә донъяларҙың хаҡ Раббыһы тип белеүсе генә, ул ғына кешеләр араһында яңылышмағаны һәм бөтә гонаһтарҙан пак. Аҡыл, белем, шикләнеүҙәрҙән һәм яңылышыуҙан азат булыу, мөрәүәтлек, дөрөҫлөк, тойғоларҙы һәм күңелде ҡулда тота алыу, бәхет һәм ҡайғы-хәсрәт, тыуыу, үлем, ҡурҡыу һәм ҡурҡыу белмәү, зыян килтермәү, самалыҡ, ризалыҡ, зөһөдлөк, йомартлыҡ, дан һәм мәсхәрә. Был сифаттарҙың барыһында бер мин генә барлыҡҡа килтергәнмен. 7 бөйөк данышман, ә уларға тиклем башҡа 4 бөйөк аҡыл эйәһе һәм Ману, кешелектең ата-бабалары һымаҡ уҡ, минең күңелемдән тыуып барлыҡҡа килде һәм төрлө планеталарҙа йәшәгән бөтә йән эйәләре лә уларҙан таралды. Минең байлыҡтарыма һәм аң етмәҫ ҡөҙрәтемә ысынлап та инанған кеше үҙен тулыһынса миңә ширкәттән саф фиҙаҡәр хеҙмәткә бағышлай. Быға шик юҡ һәм булыуы мөмкин түгел.
Мин бөтә рухи һәм матди дөньяларның сыганагы. Барыһы ла минән башлана. Ошо хакыйкатькә инанган акыл ияләре бар күңеле менән миңа табына һәм хезмәт итә. Миңа тулыһынса фидакар бирелгәндәрнең күңеле һәр сак миндә. Улар тормышын тулыһынса миңа багышлай. Бер-береһенә белем бирешеп, улар гел минең хакта фикер алышып, олы канәгатьләнү һәм рухи ләззәт тоя. Миңа мөхәббәт менән даими табынгандарга улар миңа килә алырлык аңлау бирәм. Уларга аерым рәхимлегемдән мин уларның калбенән белем шәмен балкытып, назанлык караңгылыгын таратып ебәрәм. Арджуна телгә килде. Һин Ходай Тәгаләнең югары шәхесе, ахыргы торлак, иң саф, абсолют хакыйкат. Һин бакый, илаһи, тәү баштан бар шәхес, тыldырылмаган, бөйектәрдән бөеге. Нарада, Асита, Девала, Вьяса кеүек бөтә бөек акыл ияләре был хакыйкатты раслай. Хәзер уны һин үзең миңа игълан итәһең. Эй Кришна, һин миңа әйткәндәрнең барыһын да тулыһынса хак дип кабул итәм. Фәрештәләр дә, ендәр дә һинең шәхесеңде аңлай алмай, я Раббым. Асылда һин генә үзеңде аргы көдрәтең менән беләһең. Һәй югары зат, бар булмыштың сыганагы, бөтә янияләренең Раббыһы, илаһтар Аллаһы һәм Йиһан Иһе. Бар дөньяларда биләп торган илаһи дәүләттәреңде ентекләп һөйләсе, зинһар. Һай Кришна, эй йогтарның иң югарыһы, ни рәвешле миңа гел һинең хакта уйлап, һине аңларга, һинең бихисап күренешләреңнең кайһыларын һин дип истә тотайым, эй Хак Тәгалә шәхесе. Эй Җанардана, аң етмәс көдрәтең һәм дәүләт байлыктарыңды тагы ла ентекләбрәк бәян ит. Һинең туралы бер касанда тыңлап туймаем, чөнки ни тиклем күбрәк тыңлаһам, һинең татлы һүзләреңде шул тиклем күбрәк ишетәһем килә. Ходай Тәгалә шәхесе былай тине: ярар, мин һиңә мөхәббәт күренешләремде тасвирлармын, әмма иң күренеклеләрен генә. Һай Арджуна, чөнки минең дәүләттәремнең сиге юк. Мин һәр ян ияһенең күңелендә өстен ян булам, эй Арджуна. Мин бар булмыштың башы, уртаһы һәм адагы. Адитьялардан мин Вишну, яктылык сыганактары араһында мин кояш булып балкыйм. Маруттардан мин Маричи, йондызлар араһында мин Ай, Ведалардан мин Самаведа, илаһтардан мин күктәр батшаһы Индра, тойгылардан мин күңел, янияләрендә мин яшәү куәте, аң. Рудралар исәбендә мин Шива Тәңре, якшалар һәм ракшастардан мин хазиналар ияһе Кувера, Васулардан мин Ут, Агни, тауҙардан мин Меру. Ҡанбабалардан, эй Арджуна, мине башлыҡтары Брихаспати тип бел. Ғәскәр башлыҡтарынан мин Картиккея, һыу ятҡылыҡтарынан мин Океан. Бөйөк данышмандардан мин Бхригу, өндәрҙән мин Трансцендент Ом изге. Ҡорбан килтереүҙәрҙән мин изге исемдәрҙе ҡабатлау, Джапа. Хәрәкәтһеҙҙәрҙән мин Хималаях, Гималай тауҙары. Ағастарҙан мин Баньян ағасы. Илаһтар араһындағы аҡыл эйәләренән мин Нарада. Гандхарвтарҙан мин Читраратха. Камил заттар араһында мин данышман Капила. Аттарҙан мин океанды бешкәндә пәйҙә булған Уччашрава тип беләләр. Көслө филдәр араһында мин Айравата. Кешеләр араһында мин Батша. Ҡоралдарҙан мин Яшин. Һыйырҙар араһында мин Сурабхи. Нәсел дауам итеү сәбәптәрендә мин Дәрт Аллаһы Кандарпа. Йыландарҙа Васуки булам. Күп башлы йыландарҙа мин Ананта. Һыуҙа йәшәүселәр араһында һыу Аллаһы Варуна. Ата-бабаларҙан мин Арьяма. Хөкөм сығарыусыларҙан мин Әжәл батшаһы Яма. Дайтья заты ендәренән мин хыянатһыҙ Прохлада. Буйһондороусылар араһында мин Ваҡыт. Йәнлектәрҙә Арыслан, ҡоштарҙан мин Гаруда. Таҙартыусы көстәрҙән мин Ел. Ҡорал йөрөтөүселәрҙән мин Рама. Балыҡтарҙан мин Акула. Аҡҡан һыуҙарҙан мин Ганг. Мин шулай уҡ бөтә яралғандың башы, уртаһы һәм аҙағы, эй Арджуна.
Бөтә фән араһында мин йән тураһында илаһи белем, ә фекер йөрөтүселәрдә мин хакыйкатькә килтерүсе дәлил. Хәрефтәрдән мин А хәрефе, ә ҡушма һүҙҙәр араһында мин ике өлөштән торған һүҙ. Мин бөтмәҫ-төкәнмәҫ ваҡыт һәм барлыҡҡа килтереүселәрҙән мин Брахма. Мин аяуһыҙ үлем һәм барлыҡҡа киләсәктең башланғысы. Ҡатын-ҡыҙҙарҙан мин дан, далан, сәсәнлек, хәтер, аҡыл, тәүәккәллек һәм сабырлык. Самаведа гимндарынан мин Брихат Сама. Шиғриәттә мин Гаятри. Айҙар араһында Маргаширша, ноябрь-декабрь айҙары. Миҙгелдәрҙән иһә сәскәле яҙ. Мутлашыу төрҙәрендә мин ҡомарлы уйын һәм мин иҫ-киткестең балҡып тороуы. Мин еңеү, мин мажара һәм мин көслөләрҙең ҡеүәте. Вришни нәҫелдәренән мин Васудева, ә Пандавтарҙан Арджуна, аҡыл эйәләренән мин Вьяса, бөйөк фекерләүселәр араһында мин Ушана. Бөтә ғәҙелһеҙлек баҫтырыу сараларында мин Яза. Еңеүгә ынтылғандарҙа мин Әхлаҡ. Мин сер тынлығы, аҡыллыларҙа ғилем. Бынан тыш, эй Арджуна, мин йәшәү орлоғо. Барлыҡҡа килтерелгән хәрәкәт итеүсе һәм хәрәкәтһеҙ бер генә йән эйәһе лә минән башҡа йәшәй алмай. Илаһи күренештәремдең сиге юҡ һай дошмандарын көл итеүсе батыр. Мин һиңә сикһеҙ байлыҡ дәүләттәремдең ҡайһы берәүҙәрен генә һанап сыҡтым. Шуны аңла, был донъялағы барлыҡ мөһабәт, гүзәл һәм данлыҡлы күренештәр минең күҙ яуын алырҙай ҡеүәтемдең бер осҡоно ғына. Әммә уны ентекләп төшөнөү нимәгә ул, Арджуна? Мин бар ғаләмде үҙемдең бер генә өлөшөм менән биләп йәшәтеп торам. 11-нсе бүлек. Ғаләм рәүеше. Арджуна былай тине: һин миңә рәхим итеп, рухи белемдең иң йәшерен өлөшөн һөйләп ишеттерҙең. Инде минең күҙем асылды. Һай, Нилүфәр ҡарашлы, мин һинән бөтә йәниәләренең барлыҡҡа килеүе һәм юҡҡа сығыуы тураһында ентекле һөйләгәнеңде тыңлап, һинең бөтмәҫ-төкәнмәҫ даныңды аңланым. Һай, шәхестәрҙең иң бөйөгө, эй Раббым, әле һине үҙеңдең иң тәү рәүешеңдә күрһәм дә, мин һинең ошо йыһанды нисек биләп торғаныңды күрергә теләйем. Һине әле үҙең тасуирлағанса күрәһем килә. Әгәр ҙә миңә ғаләми күренешеңде күҙәтеү мөмкин тип иҫәпләһәң, эй Раббым, аңлауҙан юғары барлыҡ көстәр эйәһе, зинһар, миңә үҙеңдең икһеҙ-сикһеҙ йыһан биләгәнеңде күрһәт. Хоҙай Тәғәлә әйтте: Арджуна ҡәҙерлем, һәй, Притһаулы, минең йөҙҙәрсә мең төрлө илаһи һәм сағыу төҫтәрҙә һынланған, иҫ киткес рәүешемде күрсе. Эй, Бхараталарҙың аҫылы, Адитьялар, Васулар, Рудралар, Ашвини Кумарҙар һәм башҡа илаһтарҙы күрсе. Быға тиклем бер кем дә күрмәгән һәм ишетмәгән күп ғәжәйеп нәмәләр асылыр һиңә. Эй Арджуна, нимә генә күрергә теләһәң дә, барыһы ла минең ошо тәнемдә. Йыһан рәүешем һиңә әле, йә киләсәктә күрергә теләгәнеңдең барыһын да күрһәтә ала. Хәрәкәт иткәне, хәрәкәтһеҙе лә, барыһы ла тулыһынса бында бер урынға йыйылған. Әммә һин мине әлеге күҙең менән күрә алмайһың. Шуға мин һиңә илаһи күреү һәләте бирәм. Минең аҡыл ҡосмаҫ шөһрәтемде күрсе. Санджай әйтте: эй батша, шулай тине лә, бөтә аң етмәҫ көстәр эйәһе Хоҙай Тәғәләнең юғары шәхесе Арджунаға үҙенең ғаләм ҡиәфәтен күрһәтте. Арджуна шул ғаләми рәүештә сикһеҙ күп ауыҙ, күҙҙәр, башҡа ғәжәйеп күренештәр күрҙе. Күк йөҙөндәй кейемдәр кейгән һәм биҙәүестәр менән биҙәлгән Хаҡ Тәғәлә илаһи ҡарау ярыҡтар тотҡан ине. Уның тәне илаһи сәскә үрелмәләре менән биҙәлгән, хуш еҫле илаһи майҙар һөртөлгән ине. Арджуна алдына килеп баҫҡандың барыһы ла ғәжәп, сағыу, сикһеҙ, барыһын да үҙ эсенә алып тора ине. Күктә бер юлы йөҙҙәрсә мең ҡояш балҡыһа, шуның яҡтылығы Раббының йыһан рәүешендәге балҡышына тиң була алыр ине.
Шул сак Арджуна Раббының күз күреме етмәс галәми кыяфәтендә бихисап өлештәргә бүленгән, әмма шул ук мәлдә бер нөктәгә яйылган җиһандың сикһез киңлекләрен күрә. Таң калган һәм тетрәнүдән сәстәре үрә торган Арджуна киселекле рәвештә баш иде һәм усын нускы терәп Ходай Тәгаләгә дуга кыла башланды. Арджуна: "Эй Раббым, һинең тәнеңдә бөтә илаһтар һәм башка төрле яньяләре күренә. Мин Нилүфәр сәскәһендә ултырган Браманы, шулай ук Шива Тәңрене һәм бөтә бөек акыл ияләрен һәм илаһи йыландарҙы күрәм. Эй галәм Раббыһы, мин һинең тәнеңдә исәпһеҙ-һанһыҙ ҡул, ҡорһаҡ, ауыҙ күҙҙәр күрәм. Улар һәр ерҙә һәм бының осо күренмәй. Эй җиһан рәүеше, ысынлап та һинең башың аҙағыңда, уртаңда юҡ. Һин шашып дөрләгән янғындай, йә бар донъяны яҡтыртҡан ҡояштай түҙеп торғоһоҙ балҡып күҙҙе сағылдыраһың. Шулай ҙа ҡайҙа ғына күҙ ташлама, мин һинең таждар кейгән, ҡулдарына суҡмарҙар, төрмәүездәр тотҡан, ялтлап торған һындарыңды күрәм. Һин ғилем алыуҙың ахырғы маҡсаты, бөтә ғаләм һиндә урынлашҡан. Һин бөтмәҫ төкәнмәҫ һәм иң боронғо, һин баҡый динде ҡурсалаусы, Хоҙай шәхесе. Минең фекерем шул. Һинең башыңда, уртаңда, аҙағыңда юҡ, шөһрәтең сикһеҙ, ҡулдарыңдың иҫәбе һаны юҡ, ә ҡояш менән ай һинең күҙҙәрең. Күрәм, урттарыңдан ажғырып торған ялҡын менән һин балҡыуыңа сумған бөтә йыһанды өтәһең. Һин бер үҙең, әммә һин бар күктәрҙе һәм планеталарҙы, улар араһындағы бөтә киңлектәрҙе биләп тораһың. Һай, бөйөк! Был ис киткес һәм дәһшәтле рәүешеңде күреп, бар донъяларҙы ҡурҡыу ала. Фәрештәләр мәхшәр кубы һиңә баш эйә һәм һиңә инеп юғала. Бәғзеләре, тетрәнеп, усын усҡа ҡуйып доға ҡыла. Данышман һәм камиллыҡҡа еткән халыҡтар «Фатиха! Фатиха!» тип ауаз һалып, веда ярауҙарын башҡарып һиңә ялбара. Төрлө ҡиәфәттәр алыусы Шива Тәңре, Адитьялар, Васуҙар, Садьялар, Вишвадевалар, игеҙәк Ашвиҙар, Маруттар, Ата-бабалар, Гандхартар, Якшалар, Асуралар һәм камиллыҡҡа өлгәшкән илаһтар һине таң ҡалып күҙәтә. Һай көслө ҡуллы илаһтары менән ҡуша, бөтә планеталарҙа һинең дәү ҡиәфәтеңде, уның бихисап йөҙҙәрен, күҙҙәрен, ҡулдарын, янбаштарын, аяҡтарын, ҡорһаҡтарыңды һәм ҡот осҡос тештәреңде күреп аңласып ала. Уларҙан ҡала мин дә ҡурҡыуға төштөм. Эй, бар нәмәне үҙ эсенә алған Вишну, зинһар, ярлыҡа мине. Һин нурлы сағыу төҫтәрең менән күҙҙең яуын алаһың. Түбәләрең күктәргә тейеп тора. Упҡындай асылған ауыҙҙарың, баҙлап янған күҙҙәреңде күреп, тыныслығымды юғалттым, ҡаушауымдан ҡалтырайым. Эй илаһтар Раббыһы, эй ғаләмдәр һыйынған урын, зинһар, миңә шәфҡәтле бул. Һинең үлемесле балҡып янған йөҙҙәреңде, ҡурҡыныс тештәреңде күреп, йөрәгем ярылырҙай була. Ҡайҙа ғына боролһам да ни эшләргә белмәй, аҡылдан шашам. Мин Дhrитараштраның бөтә улдары, улар яҡлы батшалар менән бергә Бхишма, Дрона, Карна, шулай уҡ беҙҙең ғәскәр башлыҡтарыбыҙ һинең яман асылған ауыҙҙарыңа осҡанын күрәм, ә ҡайһы берәүҙәре һинең тештәрең араһына эләгеп, баштары он талҡанға әйләнә. Ташҡын һыулы йылғалар океанға ҡойғандай, был бөйөк яугирҙар да һинең дөрләп торған ауыҙҙарыңда юғала. Һәләкәтен эҙләп, утҡа осҡан күбәләктәй, мин бөтә кешелек һинең ауыҙҙарыңа даръялай ағылғанын күрәм. Һай Вишну, һин һәр тарафтан ялҡынлы ауыҙҙарың менән бар кешене ялмап йотҡаныңды күрәм. Күҙ асҡыһыҙ балҡып, бар ғаләмде яҡтыртаһың һәм һинең ҡот осҡос нурҙарың бар нәмәне көл итә. Эй, йән өшөткөс һынлы, илаһтар Аллаһы, кем икәнлегеңде әйтсе, зинһар, аяғыңа йығылам, зинһар, миңә рәхимле бул. Һин әүәлдәрҙән бар Раббы, һин кем ул? Һәм был донъяға ни маҡсатта килдең, беләйемсе. Хоҙай Тәғәлә әйтте, мин донъяларҙы юҡ итеүсе бейек ваҡыт. Һәм мин бында бөтәһен дә юҡ итергә килдем. Һеҙҙән, пандуфтарҙан башҡа, ике яҡтың бөтә яугирҙары ла ошо яуҙа һәләк буласаҡ.
Күтәрел һәм һугышка әзерлән, дошмандарыңды еңеп данлы бул, һәм күкрәп сәскә аткан батшалыкка кыуан. Мин уларның барыһын да үлемгә тарттырганмын инде. Һин иһә, эй Савьясачи, ошо яуҙа ҡоралым ғына була алаһың. Дрона, Бишма, Джаядратха, Карна һәм башҡа бөйөк яугирҙарҙы мин үлтерҙем инде. Шуға күрә уларҙы юҡ ит, борсолма. Һуғыш һәм яуҙа дошмандарыңды еңәсәкһең. Санджая Дритараштрага былай тине: Эй батша, Ҡылый шәхесенең был һүҙҙәрен ишеткәс, тетрәнгән Арджуна усын усҡа ҡуйып, уға ҡабат-ҡабат баш эйҙе. Ул, ҡурҡып, Раббыға тотлоға өндәште. Арджуна әйтте: Һәй, тойғоларҙың эйәһе, һинең исемең яңғырағанда бар донъя шатлана. Ул ауаздар бар мәхлүкте һиңә ылыҡтыра. Камиллыҡҡа етешкәндәре һине хөрмәт итеп эйелә. Шайтандар ғына урын таба алмай ҡурҡып төрлө яҡҡа ҡаса. Һәм шулай булырға тейеште. Һай, Браманан да бейегерәге, һин тәү барлыҡҡа килтереүсе. Шулай буғас, нисек улар һиңә ихтирам менән баш эймәһен? Һай, икһеҙ-сикһеҙ, илаһтар Аллаһы, йыһан ышығы. Һин бөтмәҫ-төкәнмәҫ инеш, матди күренештәрҙән арғы барлыҡ сәбәптәрҙең сәбәбе. Һин тәү баштан бар Хоҙай, боронғоларҙан боронғо, бар донъяның ахырғы урыны. Һин һәр нәмәне белеүсе һәм белергә кәрәк нәмәләрҙең барыһы ла. Һин матди гуналарға трансцендент, иң юғары торор урын. Һай, сикһеҙ рәүеш, һин ошо бөтә барлыҡҡа килгән донъяны биләп тораһың. Һин һауа һәм һин юғары хаким. Һин ут, һин һыу һәм һин ай. Һин был донъяла тәүге йән эйәһе, Брахма, һәм һин бар булмыштың ата-бабаһы. Шуға күрә һинең алдыңда 1000 тапҡыр, ҡабат-ҡабат ихтирам менән тағы ла баш эйәм. Алдан да, арттан да, һәр яҡтан да һиңә баш эйәм. Һай, дәһшәтле, һай, сикһеҙ ҡөҙрәт эйәһе. Һин һәр ерҙә лә. Шуға һин бөтә нәмә. Һине, дуҫым тип уйлап, һинең даныңды белмәй, илтифатһыҙ ғына: Һәй, Кришна, һәй, Ядава, эй, дуҫым, тип өндәшә торғайным. Яратыу аҡылһыҙлығымда, нимә эшләһәм дә, ғәфү ит, зинһар. Мин һинән күп тапҡырҙар шаяртып көлгәнем бар. Түшәктә ял иткән мәлдәрҙә, йә бергә ашап ултырғанда, икәү булғандамы, дуҫлар араһындамы. Эй, хаталанмаҫ, зинһар, кисер мине шул бөтә рәнйештәр өсөн. Һин бар ғаләмдең хәрәкәт итеүсе һәм хәрәкәтһеҙ заттарҙың атаһы. Һин уларҙың табыныуға лайыҡ юлбашсыһы һәм юғары рухи остаз. Бер кем дә һинән бейегерәк була алмай һәм бер кем дә һиңә тиң була алмай. Бөтә өс донъяла һинән дә бейегерәге бармы ни? Эй, ҡөҙрәтле, бөтмәҫ-төкәнмәҫ Раббым. Һин бөтәһе лә һиңә табынырға тейеш хаҡ Тәғәлә. Шуға мин һинең аяҡтарыңа йығылам һәм ярлыҡа тип ялварам. Атай улының әҙәпһеҙлеген, дуҫ дуҫының башбаштаҡлығын, ир ҡатынының иғтибарһыҙлығын түҙгән кеүек. Зинһар, һин дә минең хаталарымды, кәмһетеүҙәремде кисер. Быға тиклем күрмәгән ғаләми һынланышыңды күргәс, шатлыҡ тойҙом. Әммә шул уҡ мәлдә күңелемде ҡурҡыу баҫа. Шуға, зинһар, миңә рәхимле бул, эй, хакимдарҙың хакимы. Һәм ҡайтанан үҙеңдең илаһи шәхес рәүешеңә кил, эй, йыһандың йәшәү урыны. Эй, ғаләми рәүеш, һай, 1000 ҡуллы Раббым, мин һине 4 ҡуллыһының башына таж кейгән һәм ҡулдарыңа суҡмар, төрмәүеҙ, ҡабырсаҡ һәм нилүфәр сәскәһе тотҡан килеш күрергә теләйем. Мин һине шул ҡиәфәттә күрергә ашҡынам. Хоҙай шәхесе былай тине: Арджуна, ҡәҙерлем, мин һиңә үҙемдең эске ҡөҙрәтем менән матди донъяны биләгән был юғары ғаләми рәүешемде күрһәтергә бик шатмын. Һиңә тиклем бер кемдә, бер ҡасан да был икһеҙ-сикһеҙ күҙ яуын алып балҡыған борондан бар рәүешемде күргәне юҡ ине. Эй, Кур яугирҙарының ҡашҡа батыры, һиңә тиклем бер кемдә был йыһан рәүешемде күргәне юҡ. Сөнки мин матди донъяла булған ошо ҡиәфәтемде ведалар өйрәнеү, ҡорбандар килтереү, хәйриәлек менән шөғөлләнеү йә сауаплы эштәр эшләү, ҡаты зөһөттә йәшәүҙә күрергә ярҙам итмәй. Мин был ҡот осҡос һыным менән һине шаҡ ҡатырҙым һәм ҡурҡыуға һалдым. Йә, етәр. Фиҙаҡарым минең,
Куркуларың таралһын һәм йөрәгең тынысланһын. Шат күңел менән үҙең теләгән рәвешемде күр инде әйҙә. Санджая Дритараштраға өндәште. Юғары илаһи шәхес, Кришна, шулай тине лә, ҡурҡҡан Арджунаны дәртләндереү өсөн, уның алдына үҙенең 4 ҡуллы Вишну һәм ниһайәт 2 ҡуллы рәүешендә баҫты. Арджуна Кришнаны уның тәү баштан бар рәүешендә күргәс, былай тине. Эй, Джанардана, һине иҫ киткес сибәр кеше һыныңда күргәс, уйҙарым тәртипкә килде һәм миңә хәл керҙе. Хоҙай Тәғәлә былай тине. Арджуна ҡәҙерлем, мине әле һин күргән рәүештә күреп ҡалыу ифрат ҡатмарлы. Хатта фәрештәләр уларға үтә ҡәҙерле ошо рәүешемде күрергә тип һәр саҡ ашҡынып тора. Әле трансцендент күҙҙәрең менән күргән рәүешемде Ведалар өйрәнеп кенә, ҡаты зөһөткә бирелеп тә, хәйриәлек менән дә, ғибәҙәт ҡылыу менән генә төшөнөп булмай. Мине нисек бармын шул рәүешле төшөнөү өсөн был юлдарҙың береһе лә бармай. Арджуна ҡәҙерлем, мине ысынлап та әле һин күреп торғанса аңлау һәм күреү тик миңә айырылғыһыҙ фиҙаҡәрлек менән хеҙмәт иткәндә генә мөмкин. Тик шулай ғына минең булмышым серенә инеп була. Ун икенсе бүлек. Фиҙаҡәр хеҙмәт. Арджуна һорау бирҙе. Йогала кемеһе камилыраҡ иҫәпләнә? Һәр саҡ һиңә фиҙаҡәр хеҙмәт итеүселәрме? Әллә үҙенсәлекһеҙ, ары ятҡан һәм тарҡалмаҫ браманға табынғандармы? Хоҙай Тәғәлә былай тине. Күңелдәре минең шәхси рәүешемә төбәлгән һәм һәр ваҡыт миңә тәрән трансцендент инаныу менән табынғандарҙы мин камиллыҡтың юғары баҫҡысында тип һанайым. Әммә абсолют хәҡиҡәттең үҙенсәлекһеҙ күренешенә арғы булған, төҫмөрләнмәгән, бер нисек тә тойоп булмаған, бөтә нәмәне үҙ эсенә алған, аң етмәҫ, үҙгәрешһеҙ, берәгәй һәм күсмәй торғанға тулыһынса бирелеп табынғандар да барыһының да дөйөм бәхетен хәстәрләүселәр һәм тойғоларын ауыҙлыҡлап барлыҡ йән эйәләренә лә берҙәй тигеҙ ҡарағандар да ахыр сиктә миңә килә. Хаҡ Раббының тойолмаған, үҙенсәлекһеҙ рәүешенә төбәп табынғандарға алға барыу бик мәшәҡәтле. Кәүҙәләнгән йән эйәләренә был юҫыҡта һәр аҙым ауырлыҡ менән бирелә. Әммә тулайым миңә бирелеп, бар эштәрен миңә бағышлап, күңелдәрен һәр саҡ миңә төбәп, гел минең хаҡта фекерләп, фиҙаҡәр хеҙмәт иткәндәрҙе, эй Притһаулы, ундайҙарҙы тыуыу һәм үлем океанынан мин кисектермәй ҡотҡарам. Күңелеңде миңә, Раббы юғары шәхесенә төбә, һәм бөтә аҡылыңды миңә йүнәлт. Шул рәүешле һин һис шикһеҙ һәр ваҡыт миндә йәшәйәсәкһең. Арджуна ҡәҙерлем, эй, дәүләт яулаусы, әгәр ҙә һин күңелеңде ситкә ебәрмәй, гел миңә төбәп тота алмаһаң, ул саҡта Бхакти-йоганың ҡағиҙә һәм күрһәтмәләрен үтә. Шулай итеп һин үҙеңдә миңә өлгәшеү теләге үҫтерерһең. Әгәр ҙә һин Бхакти-йога ҡағиҙәләрен, күрһәтмәләрен үтәй алмаһаң, ул саҡта минең өсөн эшлә. Сөнки минең өсөн хеҙмәт итеп, һин шулай уҡ камиллыҡҡа өлгәшәсәкһең. Әгәр ҙә һин минең өсөн эшләй алмайһың икән, был осраҡта эшеңдең ниндәй ҙә булһа һөҙөмтәләренән баш тартырға һәм үҙ-үҙеңдә ҡәнәғәтлек табырға тырыш. Әгәр ҙә был юлдан бара алмаһаң, ғилем алырға тырыш. Әммә зиһендә күҙәтеү белемдән яҡшыраҡ, ә ғәмәл емештәренән баш тартыу зиһендә күҙәтеүҙән яҡшыраҡ. Сөнки ошо рәүешле ваз кисеп, кеше күңел тыныслығына өлгәшә. Бер кемгә лә көнләшмәй һәм бөтә йән эйәләренә изгелекле, ниндәй ҙә булһа эйәлек тойғоһонан һәм ялған үҙемлектән азат, бәхеттә лә, ҡайғы-хәсрәттә лә бошмаҫ, сабыр һәм һәр ваҡыт риза, тойғоларын теҙгенләп, күңел һәм аҡылын миндә туплап, үҙен тәүәккәллек менән фиҙаҡәр хеҙмәткә бағышлаусы, ундай кеше миңә үтә ҡәҙерле. Бер кемгә лә ауырлыҡ килтермәгән, үҙе лә һәр ваҡыт тыныс, бәхеттә, ҡайғы-хәсрәттә лә бер тигеҙ ҡалған, ҡурҡыу, хафаланыу белмәгән кеше миңә бик тә ҡәҙерле. Ҡәҙимге тормош хәлдәренә бәйле булмаған, саф, оҫта, бер нигә лә ише китмәгән, үҙ өҫтөнә ауырлыҡ алмаған һәм эшенең һөҙөмтәләренә ынтылмаған фиҙаҡәрем миңә бик ҡәҙерле. Шатланмағанда, ҡайғырмағанда, зарланмаған һәм бер ни теләмәгән, уның өсөн яҡшыһы ла, яманы ла юҡ кеше
Ундай фидакар миңа бик кадерле. Дус һәм дошмандарга бер үк мөгамәләлә, ихтирам һәм мыскыл итүҙе, эсе менән һыуыҡты, бәхет менән ҡайғыны, дан һәм яманатты бер тиң ҡаршылаусы, нәжестән һәр саҡ алыҫ тороусы, һәр ваҡыт өнһөҙ һәм барыһына ла риза булған, ышыҡланыр урын эҙләмәгән, белемдә таштай нығып, миңә фиҙаҡар хеҙмәт итеүсе минең өсөн бик ныҡ ҡәҙерле. Мине үҙҙәренең юғары маҡсаты итеп, тайпылмаҫ иман менән баҡый фиҙаҡар хеҙмәт юлынан барыусылар миңә айырыуса үтә ҡәҙерле. Ун өсөнсө бүлек. Тәбиғәт, ләззәтләнеүсе һәм аң. Арджуна. Һәй, Кришна ҡәҙерлем, мин Пракрити, тәбиғәт, Пуруша, ләззәт алыусы, өлкә һәм өлкәне белеүсе, шулай уҡ белем һәм белем объекты тураһында белергә теләйем, тине. Юғары илаһи шәхес былай тине. Ошо кәүҙә Һайкунти улы, өлкә тип атала. Ошо кәүҙәне белеүсе, өлкәне белеүсе тиҙәр. Эй, Бхарата нәҫеле, шуны белеп ҡуй. Һәр кәүҙәлә булараҡ, мин дә уларҙы белеп торам. Һәм кәүҙәнең тәбиғәтен, кәүҙә белеүсенең тәбиғәтен аңлау. Белем тип атала. Минең фекерем шулай. Хәҙер мин эшмәкәрлек өлкәһе тураһында, уның ниндәй өлөштәрҙән торғанын, ниндәй үҙгәрештәргә дусар икәнен, ҡайҙан барлыҡҡа килгәнен ҡыҫҡаса һөйләйем. Шулай уҡ эшмәкәрлек өлкәһен белеүсе кем икәнлеген һәм уның өлкәгә ниндәй йоғонто яһағанын тыңла. Эшмәкәрлек өлкәһен һәм эшмәкәрлекте белеүсене төрлө веда яҙмаларында күп аҡыл эйәһе тасуирлай. Ул бигерәк тә Веданта сутрала барлыҡ сәбәп һәм эҙемтәләрен аңлатып, ентекле бирелгән. 5 башланғыс матдә: ялған үҙемлек, аҡыл, тойолмаған, 10 тойғо ағзаһы һәм күңел, 5 тойоу объекты, көсәү, күрә алмау, бәхет, ҡайғы, бөтә матди башланғыстар ҡушылмаһы, йәшәү билгеләре, ихтыяр. Былар барыһы ла бергә алғанда эшмәкәрлек өлкәһен һәм ундағы үҙгәрештәрҙе тәшкил итә. Баҫалҡылык, мин-минлектән азат булыу, көслөктән баш тартыу, сабырлык, ябайлык, ысын рухи остазға мөрәжәғәт итеү, тазалык, үҙгәрмәүсәнлек, үҙеңде тәртипкә өйрәтеү, тойғоларға ләззәт биргән әйберҙәрҙән баш тартыу, яһалма үҙемлек булмауы, тыуыу, әжәл, ҡартлык һәм ауырыуҙар золом икәнен аңлау, үҙ-үҙеңде аямау, балалар, ҡатын, өй һәм башҡаһына эҫенмәү, бәхеттә һәм ҡайғыла бер тигеҙ фекерләү, миңә камил иманлы, ҡушылмаһыҙ фиҙаҡәрлек, аулаҡта йәшәргә тырышыу, йәмәғәттән ситтә булыу, үҙеңде төшөнөү мөһимлеген аңлау һәм абсолют хәҡиҡәтте фәлсәфәүи эҙләнеүҙәр, быларҙың барыһында мин белем тип иғлан итәм. Ошонан башҡаһы, нимә генә булмаһын, ул наҙанлык. Ә хәҙер мин һиңә төшөнөргә тейешлене аңлатам. Уны аңлағас һин баҡыйлыҡ тәмен тоярһың. Башы булмаған һәм миңә буйһонған рух, Браман, был матди донъяның сәбәп эҙемтә законынан ситтә ята. Һәр ерҙә уның ҡул-аяҡтары, күҙ баштары һәм йөҙҙәре, һәр ерҙә ҡолаҡтары бар. Шулай итеп, Хоҙай юғары йән рәүешендә бар нәмәне биләп тора. Юғары йән бөтә тойғоларҙың да сығанағы, әммә үҙе тойғоларҙан азат. Һәр бер йән эйәһенең ихтыяждарын ҡәнәғәтләндереп торһа ла, ул үҙе бер нәмәгә лә бәйле түгел. Матди тәбиғәт хәлдәренә трансцендент булһа ла, шул уҡ мәлдә ул уларҙың хакимы. Юғары хәҡиҡәт бөтә йән эйәләренең хәрәкәт итеүсе һәм хәрәкәтһеҙҙәренең эсендә һәм тышында ла. Ул нескә тәбиғәтле, шуға ла уны матди тойғолар менән аңлап булмай. Ул бигерәк алыҫ та, үтә яҡында. Юғары йән бөтә йән эйәләре араһында бүленгәндәй тойолһа ла, ул берҙән-бер һәм бүленмәҫ. Бөтә йән эйәһен бағып торһа ла, ул барыһында йотоусы һәм барлыҡҡа килтереүсе лә икәнен дә аңларға кәрәк. Ул бөтә яҡтырған есемдәрҙә яҡтылыҡ сығанағы,
Ул матди дөнья караңгылыгынан ары. Ул белем, ул үзләштерү объекты һәм үзләштерү максаты. Ул һәркемнең күңелендә урынлашкан. Шулай итеп, мин һиңа кыскаса эшмәкәрлек өлкәһе, ягъни кәүзә, белем һәм төшенү объекты тураһында һөйләнем. Быны тик миңа фидакар бирелүсе генә тулыһынса аңлап, шул рәвешле минең тәбиғәтемә етә ала. Бел һуң, матди тәбиғәт һәм йән ияләренең башланган ваҡыт мәле юҡ. Бындағы барлыҡ үҙгәрештәрҙең һәм матди хәлдәрҙең сығанағы матди тәбиғәт ул. Тәбиғәт — бөтә матди сәбәп һәм эҙемтәләрҙең тәүге сәбәпсеһе, ә йән эйәһе — ул ошо донъяла кисергән төрлө бәхет-ғазаптарҙың сәбәпсеһе тип иҫәпләнә. Шулай итеп, матди тәбиғәткә юлыҡҡан йән эйәһе тормош юлдарында тәбиғәттең өс хәле, гуналары менән ләззәтләнә. Ул матдә менән бәйләнешкә инә һәм шул арҡала төрлө һүрәттәргә инеп, яҡшылык һәм яманлыҡтарға осрай. Әммә был тәндә икенсе, трансцендент ләззәтләнеүсе лә бар. Ул йән эйәһен бағып тороусы һәм бөтә эшмәкәрлегенә ҡарар биреүсе Раббы, юғары хужа. Ул юғары йән. Йән эйәһе, матди тәбиғәт һәм тәбиғәт хәлдәренең, гуналарының үҙ-ара мөнәсәбәтенә ҡағылышлы белемде үҙләштергән кеше һис шикһеҙ азатлыҡҡа ирешә. Ул, әле ни хәлдә булыуына ҡарамаҫтан, башҡаса бында тыумаясаҡ. Ҡайһы берәүҙәр ҡәлебендәге юғары йәнде зиһенендә күҙәтеп, икенселәр уны фәлсәфәүи белем үҫтереп, өсөнсөләр иһә уны эшмәкәрлек емештәренә эсенмәй хеҙмәт итеп төшөнә. Бәғзеләр иһә рухи белеме булмаһа ла Хоҙайға, юғары шәхескә, уның тураһында башҡаларҙан ишетеп табына башлай. Абруйлы мөғәллимдәрҙе тыңларға ынтылыуы арҡаһында уларҙа тыуыу һәм үлем ҡуласаһын йырып сыға. Һай, Бһараталарҙың ил ағаһы, шуны бел, ысын барлыҡтағы бөтөн хәрәкәтле һәм хәрәкәтһеҙ нәмә эшмәкәрлек өлкәһе менән өлкәне белеүсенең бәйләнеше генә. Һәр тәндә айырым йәнде, оҙата килгән юғары йәнде күргән, үлемгә дусар тән эсендә булһа ла йән дә, юғары йәндә бер ҡасан да юҡҡа сыҡмауын аңлаған кеше дөрөҫ күрә. Юғары йәнде һәр ерҙә бер үк, һәр йән эйәһендә бар икәнен күргән кеше күңеленә эйәреп, һәләкәт юлына баҫмаясаҡ. Һуңғы сиктә ул трансцендент тәҡдиргә өлгәшә. Бөтә эшмәкәрлекте лә матди тәбиғәт барлыҡҡа килтергән, кәүҙә башҡарғанын, ә йән үҙе бер нәмә лә эшләмәүен күргән кеше камил күрә. Аҡыллы кеше төрлө матди тәндәрҙә кәүҙәләнгән йән эйәләренең айырмаларын күреүҙән туҡтап, уларҙың бөтә ерҙә лә икәнен аңлай башлаһа, ул браманға етә. Баҡыйлыҡты күреп торғандар үлмәҫ йәндең трансцендент, мәңге һәм тәбиғәт хәлдәренә, гуналарына бәйле булмауын күрә. Матди тән алһа ла, һай Арджуна, йән бер ниндәй эш башҡармай һәм эҙемтәләренә ҡатнашып китмәй. Күк бөтә ергә үтеп торһа ла, үҙенең нескә тәбиғәтле булыуы арҡаһында бер нимә менән дә буталмай. Шуның кеүек, тәндә урынлашһа ла, йән уға бәйле түгел. Браманды төшөнгәндәр бының шулай икәнен күрә ала. Эй, Бһаратаның тоҡомо, бер генә ҡояш ошо йыһанды тулыһынса яҡтыртҡандай, кәүҙәләнгән йән дә аңы менән бер үҙе бөтә тәнде яҡтырта. Тән менән тәнде белеүсенең айырмаһын белем күҙе менән күргәндәр, шулай уҡ матди донъя ҡоллоғонан азат итеүсе юлды таба алғандар, юғары маҡсатҡа ирешә. 14-нсе бүлек. Матди тәбиғәттең өс хәле, гунаһы. Юғары илаһи шәхес былай тине: мин һиңә тағы ла ошо юғары хикмәтте, белемдәрҙең яҡшыһынан яҡшыһын тасуирлайым. Уны аңлаған бөтә бөйөк аҡыл эйәләре лә иң юғары камиллыҡҡа өлгәште. Ошо белемгә инанып, уға һыйынған кеше миңә тиң трансцендент тәбиғәтле була. Ундай кеше башҡаса, донъя барлыҡҡа килтерелгән ваҡытта тыумаясаҡ һәм донъя юҡ ителгәндә ғазапланмаясаҡ. Брахман тип аталған дөйөм матдә берләшмәһе барлыҡ йән эйәләрен донъяға килтереүсе инәлек
һәм уларга тыуу мөмкинлеге биреп, мин шул Браманды аталандырам, эй Бхаратаның заты. Һәй, Кунти улы, белеп ҡуй, һәр төр йәшәү рәүеше лә матди тәбиғәттән яралған, ә мин орлоҡ биреүсе ата. Матди тәбиғәт өс хәлдән, гунанан тора: изгелек, дәртлелек һәм наҙанлык. Баҡый йән эйәһе матди тәбиғәт йоғонтоһона эләккәс, һай, көслө ҡуллы Арджуна, ошо хәлдәр, гуналар, уны шарттарға бәйләй. Һай, гонаһһыҙ, изгелеклек хәле, гунаһы, башҡа хәлдәрҙән сағыштырмаса саф булғанға, йән эйәһенең күҙен аса һәм кешене бөтә гонаһ эҙемтәләренән азат итә. Был хәл, гуна тәьҫирендәгеләр, бәхет тойғоһо һәм белемгә эсенә. Дәртлек хәле, гунаһы, самаһыҙ теләктәрҙән, ҡомһоҙлоҡтан тыуа һәм Кунти улы шуға ул кәүҙәләнгән йән эйәһен файҙалы матди эшмәкәрлеккә бәйләй. Һай, Бхаратаның тоҡомо, шуны бел, наҙанлыҡтан тыуған ҡараңғылыҡ хәле, гунаһы, бөтә кәүҙәләнгән йән эйәләрен сафсатала тота. Был хәлдең тәьҫире кәүҙәләнгән йәнде алйотлоҡ, ялҡаулыҡ һәм йоҡоға бәйләүендә күренә. Эй, Бхаратаның заты, изгелеклек хәле, гунаһы, кешене бәхет тойғоһона эйәләштерә. Дәртлелек хәле, гунаһы, файҙа табыу эшмәкәрлегенә бәйләй, ә наҙанлыҡ хәле, гунаһы, йән эйәһенең белемен томалап, аңһыҙлыҡҡа бәйләй. Ҡайһы саҡта кешелә дәртлелек һәм наҙанлыҡ хәлдәрен еңеп, изгелеклек өҫтөнлөк итә. Эй, Бхаратаның заты, ҡайһы берҙә дәртлелек хәле, изгелеклек менән наҙанлыҡты еңә, ә башҡа бер мәлдә наҙанлык өҫкә сыға. Шулай итеп, матди тәбиғәт хәлдәре өҫтөнлөк өсөн һәр ваҡыт көрәшә. Изгелеклек хәлен, гунаһын, тәндең бөтә ҡапҡалары белем менән яҡтырғанда кисереү мөмкин. Эй, Бхараталарҙың аҫылы, дәртлелек хәле, гунаһы артһа, кеше үтә эсенеү тоя һәм аҡса эшләүгә мөккибән китә. Маҡсатҡа өлгәшеүгә аҡтыҡ көс һалып, туймаҫ нәфсе һәм бәйел аҙыу кисерә. Наҙанлыҡ хәле, гунаһы артҡанда, һәй, ҡурылар заты, әҙәм балаһы ҡараңғылыҡҡа сума, уны йоҡо баҫа, аңы томалана һәм ул сафсатаға бирелә. Изгелеклек хәлендәге, гунаһындағы кеше вафатынан һуң бөйөк аҡыл эйәләре йәшәгән юғары пак планеталарға барып етә. Дәртлелек хәлендә, гунаһында үлгән кеше табышлы эшмәкәрлек менән шөғөлләнеүселәр араһында тыуа, ә наҙанлыҡ хәлендә, гунаһында үлһә, кеше хайуандар донъяһында тыуа. Тәҡүә эш һөҙөмтәләре саф, изгелеклек хәлендә тиҙәр. Дәртлелек хәлендә, гунаһында башҡарылған эштәр ғазап килтерә, ә наҙанлыҡ хәлендәге, гунаһындағы эшмәкәрлек аҡылдан яҙҙыра. Изгелеклек хәленән, гунаһынан дөрөҫ аңлау тыуа. Дәртлелек ҡомһоҙлоҡто ҡуҙғыта, ә наҙанлыҡ хәле, аҡылһыҙлыҡ, алйотланыу һәм тулыһынса алданыуға килтерә. Изгелеклек хәлендә, гунаһында йәшәүселәр үлгәндән һуң юғары планеталарға күтәрелә. Дәртлелек хәлендәгеләр, гунаһындағылар, ер планеталарында ҡала, ә иң түбән, ерәнес, наҙанлык хәлендәгеләр тамуҡ донъяларына төшә. Матди донъялағы бөтә эшмәкәрлек тә тик матди тәбиғәт хәлдәре, гуналары тарафынан ғына башҡарылғанын һәм ошо хәлдәрҙең, гуналарҙың барыһына ла трансцендент булған хаҡ Раббыны белеүсе минең рухи тәбиғәтемә ирешә. Матди тәнгә бәйле ошо өс хәлде, гунаны үтеп киткәс, кәүҙәләнгән зат тыуыу, ҡартлыҡ, әжәлгә бәйле ҡайғы-хәсрәттәрҙән арына һәм әлеге тормошонда уҡ хозурлыҡ татый. Арджуна һорай ҡуйҙы: «Эй Раббым, был өс хәл, гуна тәьҫиренән сыға алған кешене нимә билдәләй? Уның холоҡ-фиғеле ниндәй? Һәм тәбиғәт хәлдәре, гуналары ҡоллоғонан нисек ысҡынып сыға?» Хоҙай Тәғәлә былай тине: «Эй Панду улы, аң дөрөҫлөгө, бәйлелек һәм алданыу, барлыҡҡа килгәндәрендә нәфрәт тоймаған һәм улар юҡҡа сыҡһа, уларға ашҡынмаған кеше, матди хәлдәр, гуналар эшмәкәрлегенән тигеҙлеген юғалтмаған, бөтә нәмәне лә тәбиғәт хәлдәре, гуналары башҡарғанын аңлап, вайымһыҙ, трансцендент ҡалыусы,
Үҙ эсенә мөккибән китеп, бәхеткә лә, ҡайғыға ла берҙәй ҡараған, тупраҡ өйөмө, таш һәм алтын киҫәгендә айырма күрмәгән, күңелгә хуш һәм теләмәгән әйберҙәргә берҙәй ҡараған, ғәйепләү, маҡтау, мәсхәрә итеү, хөрмәттән күңел тыныслығын юғалтмаған, дуҫ һәм дошманға бер үк мөнәсәбәттә булған, бөтә матди эшмәкәрлектән ваз кискән. Шундай кешене тәбиғәт хәлдәренән, гуналарынан юғары күтәрелгән, тиҙәр. Бер ниндәй шарттарҙа ла ошо юлдан һис тайпылмай үҙен тулыһынса фиҙакәр хеҙмәткә бағышлаған кеше матди тәбиғәт хәлдәре, гуналары тәьҫирен уҙып китә һәм Браман кимәленә өлгәшә. Ә мин үҙенсәлекһеҙ, үлемһеҙ, тарҡалмаҫ һәм баҡый Брамандың иң юғары, иң тәүге бәхеттең нигеҙе. Ун бишенсе бүлек. Пурушоттама йога. Юғары шәхес йогаһы. Хоҙай Тәғәлә әйтте: дини яҙмалар тамырҙары өҫкә үрләгән, ботаҡтары аҫҡа ҡараған. Веда гимндары уның япраҡтары булған баҡый баньян ағасы бар, тиҙәр. Был ағасты белгән кеше, ведаларҙы белгән кеше. Был ағастың ботаҡтары матди тәбиғәттең өс хәле, гунаһы менән туҡланып, аҫҡа һәм өҫкә һуҙылған, ә йәш ботаҡтары тойғо объекттары. Шулай уҡ был ағастың аҫҡа төшкән тамырҙары ла бар. Улары кешелек йәмғиәтенең эшмәкәрлегенә бәйле. Был ағастың ысын һынланышын матди донъяла күреп булмай. Уның башы, аҙағы, төбө ҡайҙа икәнен бер кем дә белмәй. Әммә тәрән тамырланған был ағасты бәйһеҙлек балтаһы менән сабып, йығырға кәрәк. Артабан кеше, барғас кире ҡайтмаҫ ерҙе табып, борон-борондан бар асылдың сығанағы булып торған юғары илаһи шәхескә бирелергә тейеш. Мин-минлектән, алданыу һәм ялған мөнәсәбәттәрҙән арынған, баҡыйлыҡты төшөнгән, матди нәфсе менән хушлашҡан, икелелектән азат булғанға, бәхеттә лә, ҡайғыла ла бер үк ҡалған, ни рәүештә юғары шәхескә бирелергә икәнен белеүсе, шул мәңгелек батшалыҡҡа ирешә. Ул юғары, мин йәшәгән ерҙе, ҡояшта, айҙа, ут йә электр яҡтыһы ла яҡтыртмай. Уға барып еткәндәр был матди донъяға бер ҡасан да кире ҡайтмай. Был матди донъялағы йән эйәләре минең айырымланған мәңгелек өлөштәрем. Бәйлелекле хәлгә юлыҡҡас, улар алты тойғо шул иҫәптән күңел менән дә ҡаты көрәш алып барырға мәжбүр. Һауа еҫтәрҙе бер урындан икенсе ергә еткергән кеүек, матди донъялағы йән эйәһе үҙенең тормош күҙаллауҙарын бер кәүҙәнән икенсеһенә күсереп алып йөрөй. Шул рәүештә ул тәүҙә бер тән ала, шунан яңы кәүҙә алыр өсөн уныһын ташлап китә. Шулай итеп, йән эйәһе тупаҫ матдәләрҙән торған яңы кәүҙәгә ингәс, яңы ҡолаҡ, күҙ, тел, танау һәм тире, йәғни ҡағылыш тойоу ағзаһы ала. Был тойғо ағзалары күңел тиреләй урынлаша һәм йән эйәһе үҙе тоя алырҙай объекттар менән ләззәтләнә. Йән эйәһе кәүҙәһенән нисек сығып киткәнендә, тәбиғәт хәлдәре, гуналары арбауында тәне менән нисек ләззәтләнгәнендә ахмаҡтар күрә алмай. Әммә белем алып күҙе асылған кеше бының барыһын да ап-асыҡ күрә. Үҙенең рухи асылын төшөнөп, маҡсатына тәүәккәл барған трансценденталистар бының барыһын да асыҡ күрә. Әммә аҡылы үҫешеп етмәгән, үҙ рухи тәбиғәтен әлегә аңлап еткермәгәндәр тырышһа ла нимә булғанын күрә алмай. Был донъяның бөтә ҡараңғылығын таратыусы ҡояш яҡтыһы минән сыға. Айҙың да, уттың да яҡтыһы минән килә. Мин һәр планетаға инәм һәм минең ҡөҙрәтемдә улар үҙ даирәһендә ҡала. Мин айға әүерелеп, бөтә үҫемлектәрҙе йәшәү һуты менән тәьмин итәм. Мин барлыҡ йән эйәләренең тәндәрендә ашҡаҙан уты, тәнгә ингән һәм сыҡҡан һауа менән ҡушылып, уларға 4 төр аҙыҡ үҙләштерергә ярҙам итәм.
Мин һәр кемнең калебендә урынлашам. Хәтер, белем һәм оныту минән килә. Бөтә ведаларның да максаты мине төшенү. Ведантаны ысынлап та төзегән мин һәм ведаларның белгесе лә мин. Янияләре ике төргә бүленә. Үзгәрештәргә дусар һәм үзгәрешһеҙ. Матди дөньяла һәр зат үзгәрешкә дусар, ә рухи дөньяла һәр зат үзгәрешһеҙ. Ошо ике төрдән башка иң бөйөк шәхес, югары ян, өс дөньяга ла үтеп ингән һәм уларҙы барлыҡта тотоусы баҡый Раббы үҙе бар. Мин, трансцендент һәм бөйөктәрҙең бөйөгө булғанға күрә, үзгәрешкә дусар заттарҙан да, үзгәрешһеҙ заттарҙан да юғары. Шуға ла мине донъяла ла, ведаларҙа ла иң юғары шәхес тип данлайҙар. Мине Хак Тәғәләнең юғары шәхесе тип таныуҙа иманы камил кеше барыһын да белгән инде. Ундай кеше, һәй Бхаратаның улы, үҙен тулыһынса миңә фиҙаҡәр хеҙмәт итеүгә бағышлай. Эй гонаһһыҙ, мин һиңә ведаларҙың иң йәшерен өлөшөн астым. Уны аңлай алған кеше ғилемле буласаҡ һәм тырышлыҡтары уны камиллыҡҡа еткерәсәк. 16-нсы бүлек. Илаһтар һәм ендәр сифаты. Хоҙай Тәғәлә әйтте: ҡурҡыу белмәү, йәшәү рәүешеңде сафландырыу, рухи белем тәрбиәләү, хәйриәт, үҙ-үҙеңде ҡулда тотоу, ҡорбандар килтереү, ведаларҙы өйрәнеү, зөһөдлөк, ябай булыу, көс ҡулланыуҙан баш тартыу, намыҫлылыҡ, асыуланмау, донъялыҡтан баш тартыу, тыныслыҡ, етешһеҙлек эҙләргә теләмәү, бөтә йән эйәләренә ҡарата миһырбанлыҡ, ҡомһоҙ булмау, иплелек, тыйнаҡлык, тәүәккәллек, ихтыярлылык, кисерә белеү, сыҙамлылык, таҙалык, көнсөл булмау һәм дан-хөрмәт яулау теләгенән азатлык — былар эй Бхаратаның тоҡомо, илаһи тәбиғәтле тәҡүә кешеләрҙең трансцендент сифаттары. Ғорурлык, тәкәбберлек, минминлек, ҡыҙыулык, тупаҫлык һәм наҙанлык — был сифаттар ен тәбиғәтлеләргә хас, эй Притха улы. Илаһи сифаттар азатлыҡҡа илтә, ә ендәр сифаттары ҡоллоҡҡа дусар итә. Эй Панда улы, ҡайғырма, һиңә тыумыштан уҡ илаһи сифаттар хас. Эй Притха улы, был донъяға яратылған йән эйәләре ике төр була. Берәүҙәре илтифатлы, икенселәре ен тәбиғәтле. Илаһи сифаттарҙы мин һиңә тәфсирләп аңлаттым инде. Хәҙер ен сифаттары тураһында тыңла. Ен сифаты хас булғандар нимәне ярай, нимәне эшләргә ярамағанын белмәй. Уларҙа таҙалыҡ та, яҡшы холоҡ та, намыҫлылыҡ та булмай. Был донъя ысын түгел, бер нәмәгә лә нигеҙләнмәгән, уға идара итеүсе Алла юҡ тиҙәр. Ул енси теләктән барлыҡҡа килгән, нәфсенән башҡа сәбәбе юҡ тиҙәр. Ошондай һығымталарға таянып, аҡылын юйған һәм үҙенә дошман булған шайтан холоҡлы кешеләр донъяны емереүсе яһил, гонаһлы эшмәкәрлекте алға һөрә. Туймаҫ нәфсегә буйһоноп, ғорурлыҡ, тәкәбберлек һәм минминлектән башы әйләнгән ендәр донъя арбауына бирелеп, фаниға алданып, үҙҙәренең әшәке эштәрен эшләй. Улар тойғо ҡәнәғәтләндереү кешенең төп маҡсаты тип һанай. Шуға ғүмеренең ахырынаса күңел тынғыһы белмәйҙәр. Йөҙәрләгән теләккә сорналып һәм нәфсе ярһыуҙан янып, улар тойғо ҡәнәғәтләндереү өсөн хәләл булмаған аҡса йыя. Ен холоҡло кеше. Бөгөн бик яҡшы табыш алдым һәм уй-ниәттәрем тормошҡа ашҡас, тағы ла күберәк алам. Ап-арыуҡ малым бар, ул тағы ла арта барасаҡ. Был дошманымдың башына еттем, ҡалғандарын да шул уҡ әжер көтәсәк. Донъяға үҙем хужа һәм мин хозурланыусы. Камиллыҡҡа өлгәштем. Минең кеүек ҡөҙрәтле, бәхетле кеше юҡ. Беҙҙең нәҫел затлы. Донъяла минән дә көслөһө, бәхетлеһе юҡ. Ҡорбандар килтерермен, хәйер-садаҡа таратып, шулай хөр булырмын.
Ошо рәвешле бындай адәм балаһы наданлыгына алдана. Ошондай исәпһеҙ-һанһыҙ уйҙан күңелдәре сыуалып, алданыу тузағына эләгеп, улар тойғо ҡәнәғәтләндереүгә үтә эсенә һәм ахырҙа тамуҡҡа төшә. Үҙ-үҙҙәренә маһайып, эре ҡыланалар һәм байлығына, таныҡлығына алданып, улар ҡай саҡта тәкәбберләнеп, исем өсөн генә бер ниндәй ҙә йолаһына, шартына тап килмәгән ҡорбандар килтерә. Яһалма үҙемлек, көс, тәкәбберлек, нәфсе һәм асыуға алданған ендәр үҙҙәренең һәм бөтә башҡа тәндәрҙәге Хоҙай Тәғәләгә нәфрәт тоя, хаҡ динде яманлай. Ул көнсөл, эстәре хаслыҡ тулған әҙәм аҡтыҡтарын мин мәңгелеккә, матди йәшәү океанына, төрлө ендәрсә тормош рәүештәренә ташлайым. Ҡабаттан-ҡабат, төрлө ендәр тормошонда тыуып, эй, Кунти улы, ундай кешеләр миңә бер ҡасан да яҡынлаша алмай. Яйлап улар иң имәнес йәшәү рәүештәренә төшә. Ул тамуҡҡа 3 ҡапҡа илтә: нәфсе, ярһыу һәм ҡомһоҙлоҡ. Һәр айыҡ фекерләүсе ул яҙыҡтарҙан баш тартырға тейеш, сөнки улар йәнде һәләк итә. Ошо 3 тамуҡ ҡапҡаһынан ҡотолған кеше, эй, Кунти улы, үҙенең рухи тәбиғәтен аңлауға булышлыҡ иткән эштәр башҡара һәм шулай итеп, әкренләп юғары маҡсатҡа ирешә. Изге яҙмалар ҡушҡанды һанға һуҡмай, үҙ белдеге буйынса йәшәгән кеше камиллыҡҡа ла, бәхеткә лә, юғары маҡсатҡа ла ирешмәй. Шуға күрә, тап изге яҙмаларға таянып, нимә эшләргә тейешле, нимәһен эшләргә ярамай икәнлеген билдәлә. Ундағы күрһәтмә, ҡағиҙәләрҙе өйрәнеп, эҙмә-эҙлекле рәүештә рухи бейеклектәргә күтәрерлек эш ит. 17-нсе бүлек. Иман төрҙәре. Арджуна һорау бирҙе. Һәй Кришна, шастра ҡушҡандарҙы үтәмәй, үҙҙәренсә табыныу ысулдарын уйлап сығарғандар. Ни хәлдә? Улар изгелектәме, дәртлелектә, әллә наҙанлыҡтамы? Хоҙай Тәғәлә шәхесе әйтте. Кәүҙәләнгән йән, уға ниндәй тәбиғәт хәле, гунаһы тәьҫир итеүенә ҡарап, кешенең иманы 3 төрлө булыуы мөмкин. Изгелектә, дәртлелектә йәки наҙанлыҡта. Хәҙер шул турала ишет. Һәй, Бхаратаның улы, йән эйәһе, уға тәбиғәттең ниндәйҙер бер хәле, гунаһы нығыраҡ тәьҫир итеүенә ярашлы, айырым бер төр иманға эйә була. Кешенең ышаныуы уға тәбиғәт хәлдәренең, гуналарының ҡайһыһы йоғонто яһауынан тора төҙәр. Изгелеклек хәлендәге, гунаһындағы кешеләр илаһтарға табына. Дәртлелек хәлендәгеләр, гунаһындағылар ендәргә табына. Ә наҙанлык хәлендәгеләр әруахтарға, өрәктәргә табына. Нәфсе һәм бәйлелегенә эйәреп, ғорурлык һәм мин-минлектән, дини китаптар кәңәш итмәгән ҡаты зөһөттәргә бирелеп, аҡылһыҙ рәүештә тәнен ғазаплап, шулай уҡ ундағы юғары йәнде борсаған кешеләр ен тәбиғәтле. Хатта төрлө кеше өҫтөнлөк биргән ризыҡта матди тәбиғәттең 3 хәленә, гунаһына ярашлы 3 төрҙә була. Был ҡорбандар килтереүгә, зөһөдлөк, хәйрիә эшмәкәрлегенә лә берҙәй ҡағыла. Хәҙер минән улар араһындағы айырмаларҙы тыңла. Изгелек хәлендәге, гунаһындағы кешеләр яратҡан ризыҡ ғүмерҙе оҙонайта, аңды күтәрә һәм көс, һаулыҡ бирә, бәхет һәм ҡәнәғәтлек килтерә. Бындай ризыҡтар татлы, майлы ла, файҙалы ла, күңелгә лә хуш килә. Артыҡ әсе, аҙау, тоҙло, ҡырҡыу, үткер, ҡоро һәм ҡайнар ашһыу, дәртлелек хәле, гунаһы йоғонтоһындағыларға ҡәҙерле. Бындай ризыҡ ҡайғы, хәсрәт, бәхетһеҙлек килтерә һәм ауырыуҙар тыуҙыра. Ашар алдынан 3 сәғәттән элегерәк әҙерләнгән, татһыҙ, иҫкергән, боҙолған ризыҡ, бысраҡ, ҡалдыҡтарҙан торған ризыҡ, ҡараңғылыҡ хәлендәгеләрҙең, гунаһындағыларҙың күңеленә хуш килә. Һәр төр ҡорбандарҙан, дини яҙмалар ҡушыуынса, бурыс атҡарыу йөҙөнән, унан бер ниндәй ҙә сауап көтмәй ҡылынған ҡорбан изгелеклек хәлендә, гунаһында. Әммә
ниндәйҙер матди маҡсатҡа өлгәшеүгә бағышлап, йәки мин-минлектән атҡарылған ҡорбан, эй бхаратларҙың ил ағаһы, дәртлелек хәлендә, гунаһында килтерелә. Дин ҡағиҙәләрен иҫәпкә алмайынса просад, рухландырылған аҙыҡтар атмай, веда гимндарын йырламай һәм ҡан бабаларҙы бүләкләмәй, иманһыҙ килтерелгән ниндәй ҙә булһа ҡорбан наҙанлыҡ хәлендә, гунаһында тип иҫәпләнә. Тәнде буйһондороу хаҡ Раббыға, брамандарға, рухи остазға һәм ололарға, мәҫәлән, атай менән әсәйгә табыныуҙан, таҙалыҡ, тура һүҙлек, ғиффәтлек һәм көс ҡулланмауҙан тора. Һөйләшеү теләген буйһондороу, дөрөҫлөккә тап килгән, яғымлы, башҡалар өсөн файҙалы һәм борсоуға һалмаған һүҙҙәр һөйләүҙән, шулай уҡ веда әҙәбиәтен даими өйрәнеүҙән тора. Ризалыҡ, ябай булыу, аҙ һүҙлелек, үҙ-үҙеңде тотоу һәм аңды сафландырыу, күңелде буйһондороу була. Трансцендент ышаныс менән, матди файҙа көтмәй, Хоҙай Тәғәлә ризалығы өсөн генә үтәлгән, ошо үҙеңде сикләүҙең өс төрө изгелеклек хәлендәге, гунаһындағы зөһөд тип атала. Ғорурлыҡтан һәм абруй, хөрмәт яулау, башҡалар табынырлыҡ шәхес булыр өсөн атҡарылған зөһөд, дәртлелек хәлендә, гунаһында. Ул тотороҡло ла, даими ла була алмай. Ахмаҡлыҡтан, үҙ-үҙеңде йәки башҡаларҙы ғазаплау, йә юҡҡа сығарыу өсөн башҡарылған зөһөдлөк, наҙанлыҡ хәлендәге, гунаһындағы тапасия. Бурысыңды үтәү тойғоһонан савап бүләк өмөт итмәй, тейешле ваҡытында, тейешле урында, лайыҡлы кешеләргә бирелгән саҙаҡа изгелеклек хәлендә, гунаһында тип иҫәпләнә. Әммә ниндәйҙер бүләк йә сауаптар, киләсәктә уның емештәренән файҙаланырға өмөт итеп, йәки теләр-теләмәҫ бирелгән хәйер, дәртлелек хәлендә, гунаһында атҡарылған хәйриәлек. Тейешһеҙ урында, ваҡытһыҙ, лайыҡ булмаған кешегә, йәки тейешле иғтибар хөрмәт күрһәтмәйенсә бирелгән саҙаҡа, наҙанлыҡ хәлендәге, гунаһындағы хәйриәлек. Тормош яралғандан алып, юғары, абсолют хәҡиҡәтте аңлатыу өсөн өс һүҙ, ом, тат, сат ҡулланылған. Был өс һүҙ билдәне брамандар веда гимндарын йырлағанда һәм хаҡ Тәғәлә ризалығы өсөн ҡорбандар килтергәндә ҡулланған. Шуға күрә ҡорбан килтереү, хәйер саҙаҡа таратыу һәм зөһөттәрҙе дини яҙмалар ҡушыуынса эшләгән трансценденталистар Хоҙай Тәғәләгә өлгәшеү өсөн һәр ваҡыт омдан башлай. Кеше тат өнөн әйтеп, эшмәкәрлеге һөҙөмтәһенән ләззәтләнергә теләмәй генә, төрлө ҡорбан, тәүбәләр ҡылырға һәм саҙаҡа таратырға тейеш. Бындай рухи эшмәкәрлектең маҡсаты матди ҡоллоҡтан азат булыу. Һәй Притһаулы, ғибәҙәт ҡылыуҙың фиҙаҡәр маҡсаты абсолют хәҡиҡәт һәм ул сат өнө менән күрһәтелә. Абсолют тәбиғәтле булараҡ юғары шәхесте ризалаштырыу өсөн башҡарылған бөтә ҡорбан, зөһөд һәм хәйриәлекте һәм уларҙы атҡарыусыны ла сат тип билдәләйҙәр. Хаҡ Раббыға ышанмайынса башҡарылған ниндәй ҙә булһа ҡорбан, саҙаҡа таратыу, йә зөһөд, эй Притһаулы, фани ғына. Ул асат тип атала һәм был тормошта ла, киләһе тормошта ла файҙа килтермәй. Ун һигеҙенсе бүлек. Камил рәүештә ваз кисеү. Арджуна былай тине: «Һай, ҡорос ҡуллы, мин ситләшеү, тьяга һәм донъянан ваз кисеүҙең, саньяса, ысын мәғәнәһен аңларға теләйем. Эй, тойғоларҙың хужаһы һәм ен кешеҙе юҡ итеүсе». Хоҙай шәхесе былай тине: «Матди мәнфәғәттәрҙе ҡәнәғәтләндереү эшмәкәрлегенән баш тартыуҙы бөйөк хакимдар донъянан ваз кисеү, саньяса тип атай. Һәр эшмәкәрлектең һөҙөмтәһенән баш тартыуҙы улар ситләшеү, тьяга тип йөрөтә. Ҡайһы бер хакимдар һөҙөмтә биреүсе бөтә эшмәкәрлектән баш тартыу зарур тип иҫәпләй. Икенселәре ҡорбан килтереү, хәйриәлек һәм тәүбә ғәмәлдәренән бер ҡасанда баш тартырға кәрәкмәй ти. Эй, бхараталарҙың аҫылы, хәҙер ваз кисеү хаҡында мин ни уйлауымды ишет.
Эй, Кашка батыр, изге язмаларда ваз кисеү 3 төрле була дип әйтелә. Корбан килтерү, хәйриялек һәм зөһүд гамәлләреннән баш тартырга кирәкмәй. Уларны башкару асылда хатта бөек шәхестәрдә лә сафландыра. Был эшмәкәрлекте тулыһынса бәйлелекһез, һөҗүмтәләрен өмид итмәй, бурыс итеп башкарырга кирәк. Эй Притхаулы, был минең һуңгы һүзем. Үзеңә тәгаен бурыстан бер касанда баш тартырга ярамай. Әгәр дә яңылышлыкка бирелеп, бурысын үтәмәй башлаһа, был наданлык хәлендәге гунаһындагы ситләшү була. Тәгаен бурыстардан уларны бигрәк мәшәкатьле дип тапканга, я куркышыннан баш тартһа, был дәртлелек хәлендә гунаһында ситләшү була. Улай кылану бер касанда ваз кисеүнең ысын һөҗүмтәһенә килтермәй. Эй Арджуна, әгәр дә кеше үзенә тәгаен эшмәкәрлекте бурысын дип кенә башкарып, оның һөҗүмтәләренә эсенеүеннән баш тартһа, оның ваз кисеүе изгелеклек хәлендәге гунаһындагы ситләшү була. Изгелеклек хәлендә гунаһында ныгынган гыйлемле ваз кискән кеше хөрт эшмәкәрлеккә нәфрәт тоймай, изгелекле эшмәкәрлеккә лә эсенмәй, үз эшләрен икеләнмәй башкара. Асылда кәүҙә алган йән яһе бер касанда эшмәкәрлектән тулыһынса баш тарта алмай. Әммә гамәлдәрҙең емештәренән баш тарткан кеше ысын мәғәнәлә ваз кискән дип исәпләнә. Донъялыктан ваз кисмәгән кеше әжәленән һуң эштәренең өстөр емешен татырга мәҗбүр. Хуш килгән, теләнмәгән һәм катнаш һөҗүмтә. Әммә донъялыктан ваз кискәндәргә эш емештәренән ләззәтләнергә лә, газапланырга ла тура килмәй. Эй, көслө беләкле Арджуна, Ведантага ярышлы һәр гамәл артында 5 сәбәп тора. Хәзер минән шуны ишет. Гамәл урыны, ягъни тән, башкарыусы, тойгы агъзалары, төрлөсә көс түгү һәм ниһаят югары йән. Ниндәй генә гамәл булмаһын, ул ошо 5 өлөштән тора. Тәне, күңеле яки телмәре ярдәмендә кеше ниндәй генә дөрес яки хаталы эш башкармаһын, ул ошо 5 сәбәптән барлыкка килә. Шуңа күрә, ошо 5 сәбәпте исәпкә алмай, үзен бердән-бер эш итеүсе дип исәпләгән кешене акыллы һәм нәмәләрде бар булганса күрә дип әйтеп булмай. Яһалма үҙемлектән сығып эш итмәгән, акылы саф һәм азат кеше үлтергән хәлдә лә үлтермәй һәм үзенең эшмәкәрлеге эҙемтәләренә бәйләнеп китмәй. Ғилем, төшөнөү объекты һәм төшөнөүсе эшмәкәрлек башында торган 3 этәргес. Ә тойғо ағзалары, ғәмәлдәр һәм эш башҡарыусы эштең 3 өлөшө. Матди тәбиғәттең 3 хәле, гунаһы, 3 төр белем, 3 төр эш һәм 3 төр башҡарыусыны билдәләй. Хәҙер шулар тураһында бәйән итәм. Исәпһеҙ-һанһыҙ йәшәү рәүештәре һәм төрҙәргә бүленһә лә, бөтә йән эйәләре лә берҙәм рухи тәбиғәтле икәнен күрергә ярҙам иткән белем, изгелеклек хәлендәге гунаһындағы белем дип һанала. Төрлө кәүҙәләрҙә төрлө тәбиғәтле йән эйәләре йәшәй тип күрһәткән белем, дәртлелек хәлендәге гунаһындағы белем. Ә кешене берҙән-бер эшмәкәрлеккә бары шул ғына мөһим тип күрһәтеүсе, хәҡиҡәтте күҙаллау бирмәгән, тар һәм һай белем, ҡараңғылык хәлендәге гунаһындағы белем тиҙәр. Тәртипкә һалынған һәм бәйләнешһеҙ, яратыу йә нәфрәттән азат, һөҙөмтәләренең ләззәт алыу теләгенән ирекле эшмәкәрлек, изгелеклек хәлендәге гунаһындағы эшмәкәрлек дип атала. Әммә ҙур көс талап иткән теләктәреңде бойомға ашырыу өсөн яһалма үҙемлек тойғоһонан башҡарылған эшмәкәрлек дәртлелек хәлендәге гунаһындағы эшмәкәрлек дип атала. Алданыуҙа дини яҙмаларға ҡаршы килгән, көсләүгә бәйле. Киләсәктә эҙемтәләренең ҡоллоғона төшөүҙе, шулай уҡ башҡаларға ҡайғы-хәсрәт килтереүҙе иҫәпкә алмаған эшмәкәрлек, наҙанлык хәлендәге гунаһындағы эшмәкәрлек тиҙәр.
Үз бурысын зур тәвәккәллек һәм илһам менән, матди табигать хәлдәре, гуналары йогынтыһына бирелмәй, ялган үземлектән азат, уңышта һәм уңышһыҙлыҡта байман калган кеше изгелеклек хәлендә, гунаһында эшләүсе, эшмәкәрлеккә һәм уның һөзөмтәләренә эсенгән, эше емештәренән ләззәтләнергә теләүсе, һаран, усал, намыҫһыҙ, шатлык ҡайғыларға бирелеүсән кеше дәртлелек хәле, гунаһы йогонтоһында тиҙәр. Һәр саҡ дин яҙмаларға ҡаршы килгән эш эшләүсе, донъя ҡыуыусы, үҙ һүҙле, алдаҡсы, кеше рәнйетеүҙе яҙыҡ тапмаған, ялҡау, һәр ваҡыт күңелһеҙ, бөтә нәмәне аҙаҡҡа ҡалдырыусы кеше, наҙанлыҡ хәлендә, гунаһында. Һай, дәүләттәр яулаған, хәҙер матди тәбиғәттең өс хәленә, гунаһына тап килгән аҡыл һәм тәвәккәллек ниндәй булғанын тыңла, мин уны һиңә ентекләп тасуирлайым. Эй Притһа улы, нимә эшләргә кәрәклеген һәм нимә эшләргә ярамағанын, ниҙән ҡурҡырға кәрәк һәм нимәһенән ҡурҡмаҫҡа икәнде, нимәләр ҡоллоҡҡа илтә һәм нимә азатлыҡҡа алып барғанын айырған аҡыл, изгелеклек хәлендә, гунаһында. Эй Притһа улы, дин менән иманһыҙлыҡты, хәләл эш менән харам эште айыра алмаған аҡыл, дәртлелек хәлендә, гунаһында. Динһеҙлекте дин, динде иманһыҙлыҡ тип һанаған, хаталанған һәм ҡараңғылыҡҡа сорналған, кешене һәр саҡ дөрөҫ юлдан яҙҙырған аҡыл, эй Партһа, наҙанлыҡ хәлендәге, гунаһындағы аҡыл. Эй Притһа улы, йога ғәмәлдәре менән нығытылған, кешегә күңелен, тормош һулышы ағыштарын һәм тойғолар эшмәкәрлеген, үҙ идараһына алыу һәләте биргән ҡаты ихтыяр, изгелеклек хәлендәге, гунаһындағы тәүәккәллек. Әммә дини тәҡүәлек емештәренә, матди бәрәкәт һәм тойғо ҡәнәғәтләндереүгә илһамландырған ихтыяр, дәртлелек хәлендә, гунаһында, эй Арджуна. Төш күреүҙән, ҡурҡыу, зарҙан, күңел төшөнкөлөгө һәм хаталаныуҙан азат итмәүсе, аҡылһыҙ ихтыяр, эй Притһа улы, ҡараңғылыҡ хәлендәге, гунаһындағы тәүәккәллек. Эй Бхараталарҙың аҫылы, хәҙер менән бәйлелекле йән төйөп ләззәтләнгән, 3 төрлө бәхет хаҡында ишет. Ҡайһылыр саҡта ул уға бөтә ҡайғы хәсрәтенең осона сығыу сәбәпсеһе була. Башта ыуҙай тойолоп, ахырҙа татлы булып киткән, кеше үҙ асылын аңлауға уянған хәлде изгелеклек рәүешендәге, гунаһындағы бәхет тиҙәр. Тойғоларҙың үҙ объекттары менән бәйләнешкә инеүенән тыуған, тәүҙә татлы кеүек, аҙағында ағыуҙай булған бәхет дәртлелек хәлендәге, гунаһындағы бәхет тип атайҙар. Йәндең тәбиғәтен төшөнөүҙән мәхрүм иткән, башынан аҙағынаса сафсата һәм йоҡо, ялҡаулыҡ, алданыуҙан килгән бәхет, наҙанлыҡ хәлендәге, гунаһындағы бәхет тиҙәр. Бында ла, юғары планеталарҙа ла, фәрештәләр араһында ла, матди тәбиғәт тыуҙырған ошо 3 хәлдән, гунанан, азат бер генә йән эйәһе лә юҡ. Һай, дошмандарын көл итеүсе, Браман, Кшатри, Вайшья һәм Шудраларҙы 3 матди тәбиғәт хәленә, гунаһына тап килгән эшмәкәрлектәрендә күренгән, холоҡ-фиғеле буйынса айырыу мөмкин. Ризалыҡ, үҙ-үҙен ҡулда тотоу, зөһөдлөк, паклыҡ, сабырлыҡ, тура булыу, зыя, ғилем һәм тәҡүәлелек брамандар эшмәкәрлегендә сағылған тәбиғи сифаттар. Батырлыҡ, ҡеүәт, тәүәккәллек, отҡорлоҡ, яуҙа ҡыйыулыҡ, йомартлыҡ һәм башҡаларҙы етәкләй белеү бурыстарын атҡарыу өсөн кшатрийҙарға кәрәк булған тәбиғи сифаттар. Ер эшкәртеү, һыйыр малын яҡлау һәм сауҙагәрлек, вайшяларҙың тәбиғи эшмәкәрлеге, көс талап иткән эш һәм башҡаларға хеҙмәт итеү шудраларға тәғәйенләнгән.
үз табигатына тап килгән эшмәкәрлек менән шөгыльләнеп, һәрбер кеше камиллыкка ирешә ала. Был ни рәвештә аткарыла? Хәзер, зинһар, миннән шуны тыңла. Бөтә янияләрнең сыганагы һәм бөтенемен лә үз эсенә алган Раббыга табынһа, һәркем үзенә тәгаенләнгән бурысты башкару аша камиллыкка ирешә ала. Башкаларга тәгаен бурысты һүз тейгеһез аткаргансы, камил үтәй алмаганда ла үз бурысың менән шөгыльләнү артыгырак. Табигатына тап килгән эшмәкәрлек аткарусы бер касанда үзенә гөнаһ алмай. Ут төтөнһез булмагандай, һәрбер гамәлгә ниндәйдер етешһезлек хас. Шуңа күрә, Кунтиҙың улы, күпме генә етешһезлеге булмаһын, һис кем үз табигатына тап килгән эшмәкәрлектән баш тартырга тейеш түгел. Күңелен, тойғыларын үзенә буйһондорған, бәйлелектәрдән һәм матди ләззәттәргә ынтылыуҙан азат кеше, донъянан ваз кисеп, камиллыктың юғары басҡысы, карманнан ирекле булыуға өлгәшә ала. Кунти улы, хәҙер мин, ошондай камиллыкка еткән кеше Браман иң юғары белем кимәленә күтәрелеү өсөн нисегерәк эш итергә тейешлеген ҡыҫҡаса ғына аңлатып китәм. Аҡылына таянып, аңын саф иткән һәм күңелен ауыҙлыҡлап тотоуҙа ихтыяры көслө, тойғо ҡәнәғәтләндереү объекттарынан баш тартҡан, бәйлелек һәм нәфрәттән азат, аулаҡта йәшәүсе, аҙ ашаған, үҙенең тәне, күңеле һәм телмәренә тулыһынса хужа булған, һәр ваҡыт арғы аңда ҡалыусы һәм битараф, ялған үҙемлектән ирекле, ялған ҡөҙрәт, мин-минлек, нәфсе, асыу, ас күҙлектән, нимәгә булһа ла эйә булыу тойғоһонан азат һәм һәр саҡ байман кеше, һис шикһеҙ үҙенең рухи асылын төшөнгән. Ошондай трансцендент хәлдәге кеше шунда уҡ юғары Браманды аңлай һәм хозурлыҡҡа тула. Ул бер ҡасанда хәсрәтләнмәй һәм бер ни теләмәй. Ул барлыҡ йән-эйәләренә бер тиң ҡарай. Ошондай хәлгә еткән кеше миңә саф фиҙаҡәр хеҙмәт итеүгә өлгәшә. Мине, Хоҙай Тәғәләнең юғары шәхесен, нисек бармын, шул рәүештә тик фиҙаҡәр хеҙмәт аша ғына төшөнөп була. Һәм фиҙаҡәр хеҙмәт итеү арҡаһында кешенең аңы тулыһынса миңә тупланғас, ул Алла йортона инә. Күптер эштәр менән шөғөлләнһә лә, минең яҡлауымда булған саф фиҙаҡәрем, минең рәхим-шәфҡәтемдә баҡый һәм тарҡалмаҫ торлаҡҡа етә. Һәр башланғысыңды, бөтә эштәреңде лә миңә генә тәүәккәлләп, миңә тапшырып эшлә. Һәм минең яҡлауымда икәнеңде онотма. Шулай фиҙаҡәр хеҙмәт итеп, һәр саҡ минең хаҡта уйла. Һәр ваҡыт мине фекерләп, минең рәхмәтемдә һин бәйлелекле тормоштоң бөтә ҡаршылыҡтарын үтеп сығырһың. Әгәр ҙә инде минең ҡушҡандарҙы үтәмәй, мине хәтерләмәй, ялған үҙемлегеңә эйәреп эш итһәң, һин үҙеңде юғалтасаҡһың. Әгәр минең ихтыярымды үтәмәй, һуғышҡа инмәһәң, һин яҙыҡ юлға баҫасаҡһың. Булмышың һине барыбер һуғышырға мәжбүр итәсәк. Донъя арбауына бирелеп, һин әле мин ҡушҡанса эшләүҙән баш тартаһың. Әммә үҙ тәбиғәтеңә эйәреп, һин барыбер шуны уҡ эшләргә мәжбүр буласаҡһың. Кунти улы. Хоҙай Тәғәлә һәр кемдең күңелендә урын биләй, Арджуна. Һәм бөтә йән-эйәләренең дә сәфәрҙәренә йүнәлеш биреп, оҙата килә. Улар гүйә матди ҡеүәттән тыуған машина эсендә. Уға тулыһынса бирел, Бхаратаның нәҫеле. Уның рәхимлеге менән һин трансцендент һиллеккә өлгәшеп, иң юғары баҡый торлаҡҡа ирешерһең. Шулайтып, мин һиңә серҙәрҙең дә сере булған йәшерен белемде астым. Ошоно һәр яҡтан ныҡлы уйлала, артабан ни эшләргә икәне үҙ ҡарамағыңда. Һин минең йән дуҫым. Шуға мин һиңә иң йәшерен белемде, иң ҙур серемде һөйләйем. Диҡҡәт менән тыңла. Сөнки быны һинең файҙаң өсөн әйтәм. Һәр саҡ минең хаҡта уйла.
миңа фидакар бул, миңа табын һәм мине хөрмәт ит. Шулай иткәндә, һин һич шикһез миңа килерһең, мин һиңа ант итәм, сөнки һин минең якын дусым. Диндең бөтә төрләреннән баш тартып, миңа генә бирел. Мин һине бар гөнаһ эземтәләреннән коткарырмын, бер ниҙән дә куркма. Был яшерен белемде, бер ҡасан да үҙен сикләмәгән, миңа фидакар булмаған, миңа көнләшеп, хеҙмәт итергә теләмәүсегә һис бер һөйләмә. Был юғары серҙе миңа фидакар булғандарға асып биреүсе, саф фидакар хеҙмәткә мотлаҡ өлгәшәсәк, һәм ахыр сиктә ул миңә ҡайтасаҡ. Был донъяла миңа унан да ҡәҙерлерәк ҡолом юҡ һәм булмаясаҡ та. Минең өсөн беҙҙең был изге әңгәмәне өйрәнеүсе аҡылы менән миңә табына. Беҙ һөйләшкәндә иман менән, көнләшмәй, илтифат иткән кеше гөнаһ эземтәләренән азат була һәм тәҡвәлеләр йәшәгән изге планеталарға ирешә. Эй, дәүләттәр яулаусы Притһаулы, һин мине етәрлек иғтибар менән тыңланыңмы? Хәҙер инде сорнап алған наҙанлығың, яңылышыуың таралдымы? Арджуна: Эй, яңылышыуҙарҙан азат Кришна, ҡәҙерлем, минең күҙ бәйләнеүем юҡҡа сыҡты инде. Һинең рәхмәтеңдә хәтерем ҡайтты. Мин хәҙер ныҡ торамын. Һин ҡушҡанды эшләргә әҙер, тине. Санджая: Шул рәүешле мин ике бөйөк шәхес, Кришна менән Арджуна әңгәмәһенең шаһиты булдым. Һәм ишеткәндәремдең барыһы ла шул тиклем хайран булырлыҡ ки, тәнемдәге сәстәрем үрә торҙо, тигән. Бияса рәхмәтендә мин, барлыҡ аң етмәҫ ҡөҙрәт эйәһе Кришна ошо иң хикмәтле хәбәрҙе Арджунаға үҙе һөйләгәнен ишеттем. Эй батша, Кришна менән Арджуна араһындағы был ғәжәйеп, изге әңгәмәне ҡабат иҫкә төшөрәм дә, иҫләгән һайын сикһеҙ хозурлыҡ тоям. Эй батша, Хоҙай Кришнаның ғәжәйеп рәүешен иҫкә төшөргән һайын, мин был мөғжизәгә хайран ҡалам һәм ҡыуанысымдың сиге юҡ. Бөтә мистиктар эйәһе Кришна менән ал бирмәҫ уҡсы Арджуна ҡайҙа ғына булмаһындар, шунда һис шикһеҙ муллыҡ, еңеү, иҫ китмәле көс һәм әхлаҡ буласаҡ. Минең фекерем шулай.